Ma bi xêr, ma bi xêr şarê ma, ma bi xêr Dêrsim, ma bi xêr Çewlîg, Ezirgan, Sêwas, Malatî, Adiyaman, Gaziantep, Urfa, komca ke nê erdlerzî bi şarê ma 40 hezar zêder şarê nî welat, miletê nî welat ganê xwu da bin erdlerzî. Rehmê Heq û Homayê Xizir eyîn ser. Munasebet, ewro programê ma 21ê Sibat id roja zonê dinya de ma zî jo xoceyê xo ercîyaye. Xoceyo bi hurmet, genc û delal şarê Dêrsim, xortê şarê Zazon. Seva zonê xo, îtîqatê xo, çi akademîk, çi mertebetê wendoxê xo dewam kerdî zî, çi roj zî zonê mayê xo ca nêverda, timî zî ser xore gurîya û xeftîya. O zî Hatay de bin xilîyayê noskê rijnayîşê bîna de mendî, roja heştin de ganê xo da. Şarê ma Dêrsim bi hezaran cenaze eyî de hazir bî. O cay ci wertê vilan de bo, erdê Dêrsim, erdê welat ma, doşekê ci, koyê ma, balişnê ci bo. Ina munasebetê ma ewro programê xo yad kenî bi hurmet, senî amo sirasneyê nasin Mehmetê Dêrsimî yan zî kî Mehmet Yıldırım Xoca. Mehmet Yıldırım Xoca bi xo doşter Daîmî Cengîz ra zaf karî pîya gurîyenî, pîya xebat kerdêne. No semeda Daîmî Xoca zaf rind sirasneno. Dilaver Eren Xoca zî sermonserê Dezapar, aw zî xortê ma, gencê ma ra nizdî ra sirasneno. Kîyê eyînî jo bînan sirasnenê, ewro ma inê programî yad kenê. Evet, değerli izleyiciler, hoş gelmişsiniz. Çok kıymetli konuklarım. Doşte Daimi Cengiz Hocam, hoş gelmişsiniz. Dezapar Genel Başkanı Sayın Dilaver Eren Hocam, hoş gelmişsiniz. Ben bir giriş yaptım. Sayın Daimi Hocam, hoş gelmişsiniz tekrar. Hoş bulduk. Ana dilimizde bir giriş yaptım. Tabii ki bizim aksan, üç aksanımız var. Herkes biraz bir şey anlamıştır umarım. Türkçe aynı girişi yapma gereğini duymuyorum. Sizlere söz hakkı vereyim. Hoş gelmişsiniz hocam. Bugün özet olarak şunu söyledim. Biliyorsunuz 6 Şubat'ta ülkede bir gerçekten bir deprem oldu. Yüzyılın bir faciası mı diyelim, ne diyorsak ona. 40 binden fazla insanımız can verdi bu deprem enkazı altında. Bütün bu canını veren, bu enkaz altında kalan insanlarımıza rahmet dilerken, aynı zamanda Dersim halkının içinde, bağrında yetişmiş Zaza halkının evladı, aydını, kıymetlisi Mehmet-i Dersim olarak kamuoyunda tanınan, Dersim'de tanınan ki bu isme çok uygun bir cenaze töreni oldu. Dersim'de bu cenaze töreni ben sosyal medyada uzaktan takip ettiğim kadarıyla %80 Mehmet-i Dersim'in o çok sevdiği ana dilinden bir uğurlama oldu. Ona yakışan bir, Dersim'e yakışan bir cenaze töreni oldu. Siz bu cenaze töreninde iştirak ettiniz hocam. Siz Mehmet-i Dersim hocamın aynı zamanda birlikte akademik çalışmalarınız olmuştur. Yakından biliyorsunuz. Yine Dezapar Genel Başkanı Sayın Dilaver Eren hem Mehmet Dersim'in ailesini yakından bilir, hem kendisini yakından bilir. Kendisi de bu cenazeye iştirak etmişti. 21 Şubat 2023 Dünya Ana Dil Günü vesilesiyle ben Elazığlı Macir Ciran olarak Karapçanlı bir Zaza duyarlı sihirseveri olarak. Mehmet'i geç tanıdım ama Mehmet Zazaları, kendisini, dilini dünya tanıtmıştır. Bu vesileyle Kaan TV olarak, onun moderatörü olarak böylesi önemli bir gün, böylesi bir önemli bir şahsiyete yad etmek istedim. Sizler de kırmadınız. Bu programa katıldığınız için tekrar hoş geldiniz hocam. Hocam, duygusallaştım. Biraz da duygusalım. Mehmet hocamın birkaç tane videosu vardır, paylaşırız programda. Yine biraz Mehmet'ten bahsedersiniz. Sayın Dilaver Eren ve sizlere söz hakkı geldiği zaman biraz Mehmet'i anlatırsanız memnun kalırız. Memnun oluruz. Ne diyeyim hocam? Çok heyecanlandım. Söz hakkı size veriyorum Daimi hocam. Teşekkür ederim. Mehmet Hoca benim dostum, can yoldaşım, hem bir arkadaşımın oğlu, bir aile dostumuzun çocuğu olmanın ötesinde ender Dersim aydınlarından, Dersim yurtseverlerinden olan bir arkadaşımız idi. Mehmet benden yaklaşık 18 yıl küçük, yani 1974 doğumlu. 3-4 yaşındayken bizim kucağımızda oturan bir çocuktu. Ben babasıyla çok yakın münasebetim vardı. Mehmet başarılı bir orta öğretimden sonra, daha sonra tabii Cumhuriyet Üniversitesi'nde iktisat okudu. Ama iktisat okumadan önce onun en önemli şeyi şuydu. Nenesi Emine teyzenin kucağında büyümüştü. Aslında annesi Kurmancı konuşuyor ama nenesi Kırmançki, yani Zazaca konuşuyordu. Yani onun kucağında büyümüştü ve nenesinin nennileriyle, masallarıyla, hikayeleriyle, mitolojik anlatımlarıyla, yani sözlü kültürüyle, daha doğrusu sözlü anlatımıyla büyümüştü. Ve o genç çocukluk döneminin beynine iyi nakşetmişti. Dolayısıyla mayasını orada aldı diyebilirim yani. Sonra başarılı bir orta öğretimden sonra tabii üniversiteyi Sivas'ta okudu, iktisat alanında yüksek lisansını da yaptı. Doktoradan önce o 1993 yılında, yani 19 yaşındayken derlemelere başladı. Sözlü tarihe dair bir takım kayıtlar aldı. Yani yaşlı jenerasyondan kültürümüze, tarihimize dair pek çok kayıtlar aldı. Aldığı kayıtlar tabii 30 yıllık süre içerisinde yani yüzlerce insana ulaşmıştı. Özellikle 60 yaş üzeri insandan Dersim'in kültürünü, yani kültürel hafızasını kayıt altına almıştı. Ancak Mehmet için tabii bir yanda alan çalışması yaparken, bu tür derlemelerle kayıtlar alırken bir de arşivlerde çalıştı. O İstanbul Üniversitesi'nde doktorasını yaptı. Doktora süresi aslında 4 yıldı ama 7 yıl kaldı İstanbul'da. Ben Almanya'daydım o dönem. Sürekli tabii biz irtibat halindeydik. Ben her Almanya'ya geldiğimde Mehmet'te yatar kalkardım, yalnız geldiğimde. Onu her zaman Osmanlı arşivlerinde gördüm. Osmanlı arşivlerinde 7 yıl Osmanlı belgelerinde Dersim, Dersim tarihi üzerine çalıştı. Pek çok kayıtlar aldı, bazılarını yayınladı, yorumlar yaptı. 7 sene orada kalmasının amacı şuydu. Normalde 4 sene sonra kendi üniversitesine, yani Hatay Üniversitesi'nde kadrosu oradaydı. Dönmesi gerekirken o 1 yıl daha, 2 yıl daha, 3 yıl daha böyle kazanarak arşivden ne kadar belge kayıt altına alırsam Dersim için o kadar iyi olur şeyiyle, sevdasıyla çalışıyordu. Sonra tabii şeye gitti, Hatay'a gitti. Hatay'da iktisat şeyi verdi. İktisat tarihi alanında doktora öğretim üyesiydi. Ders veriyordu. Bu arada bir de Gömemiş Web diye bir site oluşturmuştu. O sitede de hem kendi köyünün hem de Dersim'e dair çeşitli anlatılara, görsel ve yazılı çeşitli anlatılara yer veriyordu. Hatta bir köy sitesi olmasına rağmen bile bir takım akademik çevrelerde dahi dikkate alınan bir siteydi. Yani Onun arkasında hatta bir öğretim üyesi bana sormuştu. Ya bu sitede çok güzel yazılar yayınlanıyor falan şu bu demişti bana. Köy siteleri üzerine 2010 senesinde Dersim Sempozyumunda web sitelerine dair bir bildiri sunmuştu. Dedim, siz biliyor musunuz? Onun arkasında bir akademisyen var. Ve sıradan insanın yaptığı bir şey falan değildir. Ha dedi, ondan dedi. Demek ki bu kalite buradan geliyor. Evet, şimdi Mehmet, şeyde, yani 30 yıllık bu süre içerisinde çok ciddi hafıza kayıtları falan yapmıştı. Mehmet belgeyle konuşurdu. Yani bir yanda alandan gelen folklorik nüveler, öbür tarafta arşivden gelen, yani literatür taramasından gelen belgelere dayanarak konuşurdu, yazardı. O konuda son derece titiz, bilimsel, tarafsız yayın yapardı. Evet. Hatta bundan dolayı ki Mehmet tabii benden 18-19 yaş ufak olduğu için, ben tabii 81'de bilinçli olarak bu çalışmalara başlamıştım. Konservatuvara başladığım yıllarda. Benimki daha biraz eskilere dayanıyor tabii. Ben şunu demiştim, yani kaza olabilir, deprem olabilir, insan bir hastalık olabilir. Her an için insan ölebilir de yani ama Mehmet gençtir. Aile çocuklarıma, aile çevreme söylemiştim. Hatta Mehmet'in kendisine ve kardeşlerine de. Bana herhangi bir şey olduğunda bütün arşivimi, 4500 kitaplık kütüphanemi artı 6000 müzik arşivini, bunun 2500'ü Dersim'e aitti şimdi ve bir sürü tabii hikayeler, tekerlemeler, deyimler, atasözleri, hikayeler, mitolojik anlatımlar, külliyatta ne varsa hepsini karşılıksız bir şekilde Mehmet'e teslim edin. Çünkü Mehmet hem güvenilir bir şahsiyet, hem vefalı bir dost, hem bilimsel bir yaklaşımla olaya yaklaşan bir bilim adamıydı. Egosu yoktu, kibir yoktu ve kompleks yoktu. Vefalı bir arkadaştı. Ama ne yazık ki yani biz dedik Mehmet bizim üzerimize bir avuç toprak atar. Dün evvelsi gün biz Mehmet'imizin üzerine toprak attık. Ve o Dersimli Mehmet Yıldırım'dı, Doktor Mehmet Yıldırım'dı ama Dersimli Mehmet olarak sosyal medyada biliniyordu. Ve uzun bir süre epey paylaşım yaptı. Aslında yaptığı bütün paylaşımların altına ben imzamı atıyordum. Bazen Mehmet'e şu sitemim oluyordu. Mehmet diyordum ki ailesi de bunu istiyordu. Bir an evvel doçentlik dosyanı hazırla ver. Yasalar değişiyor. Yabancı dile dair olan puanlar kalkacak. Yarın öbür güne CHP geldiği zaman YÖK'ü dağıtacak ama bu fırsattan bu doçentlik şeyini ver, daha rahat çalışırsın. Çünkü akademik silsilede biliyorsun en önemli şey doçentliktir. Doçentliği verdiğin zaman profesörlük çantada keklik gibidir. Yani ben Aralık ayında doçentliğimi aldım. Sürekli tavsiye ediyordum. O son zamanlarda biraz şeyi indirdi aşağı. Yani sosyal medyadaki bu paylaşımlara biraz şey yaptı, azalttı ve doçentlik dosyasını hazırlamaya çalıştı. Artık 2024 yılı için ilk sezonunda Üniversiteler Arası Yüksek Kurul'a doçentliğimi, doçentlik dosyamı vereceğim diyordu. Evet. Onun tabii bir de güzel yanık bir sesi vardı Mehmet'in. Derlediği kılamları orijinal bir şekilde de icra ediyordu. Sey Qaji kitabını ben yazdığımda Sey Qaji'ye ilişkin bir kitap içi bölüm falan da yazmıştı Mehmet. Diğer tarafta ise benim dışımda Profesör Doktor Şükrü Aslan'la, doçent Yalçın Çakmak'la ve yayıncı Mesut Özcan ile de bazı yayınlar, makale, kitap içi bölüm şeklinde bir takım şeyler yapmıştı. Mehmet diline, memleketine, coğrafyasına sevdalı bir yurtseverdi. Evet, bir aydındı. Onun boşluğu kolay kolay doldurulamaz. Geçen gün Dersim halkı gerçekten Dersim'in en son zamanlarda Dersim'in bu tarihinde az rastlanan cenaze törenlerinden birine katılım sağladı ve kendi Dersimli Mehmet'ini, kendi aziz evladını iyi bir katılımla, hınça hınç bir katılımla şey yaptı, yolcu etti. Ta köyüne kadar bile geldi, kara toprağın bağrına verdi. Mehmet artık Bizde Dersim'de yer ve gökyüzünün kutsallığı var. Hardo dewres, asmeno kewe derler. Artık asmeno kewe, hardo dewres onun yatağı, asmeno kewe de onun yorganıdır. Orada kuşkusuz ışıklar içinde uyuyacaktır. Buyurun. Cayê Memedê Dêrsimî wertê nûr de bo, wertê gulan û vilan de bo. Doşekê ci reyna zî vana erdê welatê ma koyê ci balişnê bî. Sayın Genel Başkan, Sayın Doçter, Daimi Hocam, Mehmet'i çok güzeldi gerçekten. Söyleyecek ben bir şey bulamıyorum. Buyurunuz Sayın Başkan, siz de cenaze törenine katılmıştınız. Geçmişten bu yana Mehmet'i Dersim'i yakından biliyorsunuz. Yine ölümsüz Faruk Eren'le ben geçen gün sosyal medyada gördüm. Burada video var. İsterseniz paylaşırım. Zaza Der'de bir sohbetleri vardır, görüyoruz. Yani yakından biliyorsunuz. Siz de cenazeye katıldınız. Ben o cenazeye katıldınız. Cenazedeki videolar vardır. Paylaşırım biraz sonra izleyicilerimize. Siz biraz anlatır mısınız Mehmet'imizi, Mehmet'i Dersim'i? Mehmetê ma şîyo ke heqê xo, şarê Dersimî vilêçewt mand. Ma vilêçewt verda. Mehmet, son vacim, Mehmet Dersim de gula Dersimî bî. Ma î emanetê herdê dewrêş kerd. Mehmet sa vato. Saltanat û sarayî rijînê. Gonî bêveng manena roze. Zulum qeydîno. Nergizî kî kenê ya ma ser o. Gul sosînî kî huyenê. Î roce ra peyser, ê kî sonê meştê, î manenê, jû kî sevata meştî yo ke kewta cedelê. Saraylar, saltanatlar çöker. Kan susar bir gün. Zulüm biter. Menekşeler de açılır. Üstümüzde leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarın için direnenler. Mehmet'in Adnan Yücel'in şiirinden Zazaca'ya çevirdiği bir parça, bir bölüm. Tabii Daimi Hocam'la birlikte cenazedeydik. Daimi Hocam Dersim'in kıymetli ve yol gösterici aydınlarından biridir. Ve bizim Mehmet'imizin de belki ilk öykündüğü, bu yolları açan, diline, kültürüne ta genç yaşlardan beri Daimi Hocam'ın da katkısı vardı. Yani ben biliyorum, Daimi Hocam'la işte çok yakınız. Onun çok genç yaşlarda köy köy dolaşıp, daha öğretim görevlisi olmadan, daha bu işin akademik yanına girmeden önce bile, yani bizim o gençlik zamanlarımızda Daimi Hoca'nın köy köy dolaşıp alan çalışması yaptığına tanığım, bilirim. Yani bu çalışmaları var. Bu nedenle Daimi Hocam'ı da huzurunuzda Dersim'e, dilimize, kültürümüze yaptığı katkılardan ötürü saygılarımı sunuyorum. Mehmet'i ne yazık ki Dersim'e emanet ettik. Elimizden daha fazlası gelemedi. Mehmet'le ilgili konuşurken çok zorlanıyorum aslında. Gözlerim doluyor. Şunu söyleyebilirim. Enkazın altında kaldığı ilk günden bu yana çok uyumadım. Hatta Daimi Hocam'la sürekli irtibat halindeydik. Elimizden ne geliyor, imkanlarımız neler, onları yapmaya çalıştık. Baktık bölgede iş makinaları yok, Dersim'den iş makinaları bulduk, yolladık bölgeye. Bu iş makinalarına orada Kendi iş makinalarımızı çalıştıramadık. Çünkü orada gelip ona bile müdahil oldular. Mehmet'imizi, elimizden gelen Mehmet'imiz için daha çok şey vardı belki. Ama bugün şunu daha ileriki bölümlerde anlatacağım. Bu da bize bir acı ders olsun. Gelecekte yapmamız gerekenlerle ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Yani doğal afetler nedeniyle geliştirmemiz gereken, kendimizi korumamız gereken, almamız gereken önlemleri de sıralayacağım. Ama özellikle Mehmet Yıldırım'ın yoksul bir halk çocuğu olmasına rağmen, Daimi hocamın da demin söylediği gibi, ölümünde mahşeri bir kalabalık olması, Dersim'de görülmemiş bir kalabalık olması, Mehmet'in çalışmalarının Dersim tarafından ne kadar önemsendiğini anlatır, ne kadar sevildiğini anlatır. Mehmet'i Mehmet yapan diline, kültürüne, itikatine olan sahipliğidir. Ona karşı, onun için yaptığı mücadeledir. Yani yoksul bir Dersim aydınının bu şekilde uğurlanması hepimize bir umut olmuştur. Şöyle bir umut olmuştur. Dersim kendisinin tarihini, dilini, kültürünü, itikatini savunan insanları baş tacı yapmıştır. Mehmet bugün hiç kimseye nasip olmayacak, olamayacak bir şekilde uğurlandı. Geleneklerimize uygun bir şekilde uğurlandı. Onun dışında şunu size söyleyeyim. Ben o cenazede, Daimi hocam da görmüştür. Bir yığın genç insan gerçekten müthiş bir hüzünle duruyordu. Ve şunu gördüler ki kültürüyle, diliyle, tarihiyle barışık insanların, bunun mücadelesi veren insanların ne kadar önemli olduğu, yaptıkları işin ne kadar önemli bir iş olduğunu gördüler ve sanıyorum o cenazeden sonra birçok genç, birçok insan Dersimli Mehmet'in yolunda ilerleyecektir. En azından bu bize umut oldu. Sonra Dersimli Mehmet'in depremin ilk gününden itibaren canlı olamayacağı şekilde bulunduğunu duyunca biraz daha vicdanen rahatladım. Son bir şey olarak da ne kadar biliniyor bilmiyorum. Laptopunun çıktığını biliyorum. Önemli çalışmaları vardı. İşte bu saatten sonra Mehmet'in bu arşivini, bu laptopunu ve çalışmalarını yeniden kazandırabilirsek toplumumuza önemli bir görev ifa etmiş olacağız. Ben bu vesileyle bu bölümde Daimi hocam gibi kıymetli bir Dersim aydınının bize anlatacaklarına daha çok yer verelim. Ben nasıl olsa çok konuşuyorum ama Daimi hocamı yakalamışken daha çok Daimi hocamı sözlerini, o güzel Zazaca kılamını dinleyelim. Ben de zaman zaman söz düştüğünde Mehmet'le ilgili anılarımı anlatacağım. Çünkü son zamanlarda Mehmet'le çok sık sohbetlerimiz oldu. Onlardan bahsedeceğim. Şimdilik Daimi hocama tekrar devredeyim. Teşekkür ederim. Genel Başkan Sayın Doçter Daimi Hocam, izninizle Mehmetê Dêrsim daha önce katıldığı bir programda Dêrsim'i bahseder. Bir 5 dakikalık bir video var. Onu önce bir ekrana getireyim mi hocam, izninizle? Tabii. Ne kadar ki bir yaklaşık 400 yılı aşkın bir süre içindeki durumunu ve Ermenilerle olan ilişkisini özetleyeyim. Şimdi tabii Dersim dediğimiz zaman mesela bugün işte Gül Ağa üzerinden tartışma yürüyor. Ben oraya girmeyeceğim. Yani afiş mafiş konusuna girmeyeceğim. Fakat Gül Ağa'nın Dersimli olup olmadığı da aslında yani ve Dersim'in neresi olup olmadığı da bir tartışabiliriz. Ona da biraz açıklık getireyim. Günümüzde hani Dersim'in sınırlarının işte Varto'dan Sivas'a kadar, İmralı'ya kadar, İmranlı'ya kadar, Koçgiri'ye kadar, Malatya'ya kadar geniş bir coğrafyayı kapsadığı söylenir. Eğer Dersim'deki Kızılbaş Alevi kültür inanç coğrafyası olarak bunu ele alırsak bu doğrudur. Fakat Dersim'i idari yapı olarak alırsak da bir dönem doğru olur. Çünkü bir dönem 1848'de sancak teşkil edildiğinde Koçgiri, Kemah, buralar şeye bağlanmıştır. Dersim sancağına bağlanmıştır. Fakat biz böyle tahlil etmememiz lazım. Dersim'in sosyoekonomik yapısını, özellikle sosyolojik yapısını ben üç kuşak içinde ele alarak tahlil ediyorum. Birincisi Dersim'in dış çeperi dediğim. Burada dış çeper dediğim mesela Mazgirt, Pertek, Çemişgezek, yani bizim Çar Sancak dediğimiz bölge. Doğuya doğru gidersek Tercan, belki Erzincan Ovası. Buralar Dersim'in dış çeperi. Nedir buranın özelliği? Burada Osmanlı toprak ve sistemi tamamen, hukuk sistemini tamamen uygulamıştır. Burası tamamen Osmanlı'dan Cumhuriyet'e kadar devletin idaresinde ve kontrolündedir. Buralarda homojen bir aşiret yapısı yoktur. Buralar genelde toprak beylerinin elindedir. Ve o toprak beyleri de devlet adına o topraklarda tasarrufta bulunurlar. Ve tebaası da karışıktır. Yani her aşiretten, her milletten tebaası, reaya vardır buralarda. Ve reaya genelde mülksüzdür buralarda. Toprak belirli beylerin elinde birikmiştir. Oradan hemen biraz iç kısma geçtiğimiz zaman işte Nazımiye, Mazgirt, Pah bölgesi, işte şöyle diyeyim, Pülümür Nehri'ni, Tunceli merkeze gelen suyun güneyinde kalan kısım. Oradan biraz batıya giderseniz Hozat'a yakın olan bazı aşiretler. Buralar ise aşiret yapılarını korumakla beraber ve Zazaca ağırlıklı olarak Zazaca konuşan aşiretler olmakla beraber ve aşiretlerin de sınırları belli olmakla beraber, fakat hükümetin, devletin gene kısmen kontrolündedirler. Çünkü Tanzimat'tan sonra hem bu bölgelere idari memurlar devlet tarafından tayin edilmiştir. Buralara mektepler yapılmıştır. Bunlar çocuklarını okullara göndermişlerdir. Ve bunlar bu aşiretlerden vergi de, hem vergi alınmış hem de asker alınmıştır. Bir de iç Dersim dediğim esasen iç kuşak vardır. Orası da işte Pülümür, Tunceli Nehri ve Munzur Nehri'ni takiben Ovacık'a giderseniz esas olarak bu arada kalan bölge, Çemişgezek'in arkasında da Ali Boğazı bölgesindeki Koç uşağını buna dahil edebiliriz. Ama esas olarak dediğim gibi her iki nehrin arasında kalan ve kuzeyde de Mercan Vadisi'ne kadar, Munzur Dağları'na kadar giden bu ara bölgedir. Bu ara bölge devlete 1937'ye kadar buralarda hiçbir okul yoktur, mektep yoktur. Buradaki aşiretler kesinlikle asker vermemişlerdir devlete. Vergiyi pazarlıkla vermişlerdir. Dışarıdan buralara nüfus göçü yoktur. Aşiretler çok homojendir ve sınırları bellidir. Burada da kaç, toplamda işte 5-6 tane aşiretin aslında esas olarak hüküm sürdüğünü söyleyebiliriz. Şimdi Ermenilerle 1915 yılında olan ilişkiye baktığımız zaman biraz öncesinden başlayayım. İç Dersim'de Ermeni varlığı 1915'lere geldiğimizde son derece azalmış vaziyetteydi. Çok azalmış vaziyetteydi. Çünkü zaten bu bölge dağlık bir bölgeydi. Aşiretlerin tahakkümünde olan bölgeydi. Ve ta Celali isyanlarından başlayarak peyderpey süreç içinde buradaki Ermeniler aşiretlerin baskısıyla buraları terk ederek Çar Sancak, yani daha hükümetin kontrolünde olan bölgelere göç etmişler. Bu kalan çok az Ermeni de mülksüzdü. Buralardaki kalan Ermeniler de mülksüzdü. Ama şimdi Çar Sancak ve Tercan bölgesindekilerin, yani devletin kontrolünde olan dış kuşaktakilerin ise bir kısmı mülksüz, yine bir kısmının mülkleri var. Mesela ben Çar Sancak'taki Ermenilerin 1867 yılında şikayete konu olan, oradaki beyler toprak ağalarıyla olan mevzuları, sonra bir komisyon kuruluyor. Bunları tahkikat komisyonu gidip araştırma yapıyor. 400 sayfa raporları var. Bunları okudum yani. Aralarındaki meseleleri biliyorum. Şimdi 1900 Daimi Hocam, Macir düştü galiba. Siz devam edebilirsiniz. Siz konuşun. Evet. Ha, çıktı. Sayın Daimi Hocam, Sayın Başkan, video uzun bir programdan alınmış. Bu kadar sistem kabul ediyor. Bu kadarını yayına verebildik. Evet, tekrar söz hakkı sizin Daimi Hocam. Evet, şimdi Mehmet Hoca tabii Osmanlı belgelerinde çalıştığı için o belgelerle konuşuyordu ama biliyorsunuz, genellikle literatür taraması yapan, yani arşivlere, yani tozunu yutan, alanda ise kaynak kişilerin peşinde koşan insanların tespitleri çok daha isabetli olabiliyor. Yani bir ayağı arşivde, bir ayağı alanda. Evet, yazılı ve sözlü kaynaklarda. Böylesi çalışma yapan arkadaşların ben çok daha isabetli ve doğru şeyler, doğru tespitler yapacaklarına ve kanıtlı konuştuklarına, yazdıklarına şahit olmuşumdur. Herhangi bir şey olduğu zaman mesela Mehmet bir belge bulur. Örneğin ben bir SKJ'nin kitabını yazdım, destek verdi bana. Kılamlar geçiyor. İşte çığ kılamları, gurbet kılamları falan. Mehmet, diyorum ya, bu kılama dair işte şöyle bir anlatı var. Acaba Osmanlı belgelerinde bir şey var mı? Arar. Ha, işte şurada şu belge var der. Örneğin Gümüşhane'nin bu çığ felaketinde bir handayken 12 Dersimli çığ altında kalıyor. Mehmet onun belgesini bulur, bana gönderir. Örneğin bir Dersim'in Karacaoğlanı olan aşk şairi Şah Haydar var. Onun şu anda kitabını yazıyorum. Onun mesela aşk kılamlarında Zigana Geçidi geçer, Trabzon Limanı, Maçka geçer, Gülcemal Vapuru geçer. Mehmet Gülcemal Vapuru'na dair bir şeyi alır, belgeyi Osmanlı belgelerinden ya da Cumhuriyet dönemi belgelerinden çıkarır, gönderir bana. Onun diyelim bir şeye ihtiyacı var. Yani bir kılama ihtiyacı var ya da bir hikayeye, sözlü anlatıma dair. Biz şey yaptığımız zaman paslaşırdık karşılıklı olarak. Yani o bana karşılıksız gönderdi, ben ona gönderdim. Çünkü bizim aramızda çok değişik bir hukuk vardı yani. Ben Mehmet'i kendi kardeşim gibi sever. O yaş farkına rağmen kamil bir insan, olgun bir insandı. Çok saygı duyardım. O da karşılıklı olarak bana gösterdi. Mehmet tabii vefat etmeden bir gün öncesi akşamleyin aradım, dedim, Mehmet, durum böyle böyle. Şu anda SİKJ'nin anıt mezarı üzerinde bir çalışma var. Özellikle bu çalışmayı Diyarbakır'da destekleyen Profesör Doktor İnan Keser, sosyolog arkadaşımız, iki tane heykeltıraşla beraber bu konu üzerinde çalışıyor. Ben SİKJ'ye ilişkin yaklaşık bir 10 sayfa kadar bilgi gönderdim. Burada anıtın konması gereken yerin konumunu attım. 8-10 metrelik bir anıt olarak yapılacak. Bundan sonra hangi şeyler üzerinde çalışalım, kime bu anıt layıktır diye yedi kadar, yedi tane erkek ve bayan Dersim şairini tespit ettik. Bu konuda mutabık kaldık. Dersimli Mehmetler azdır. Şimdi bunları çoğaltmak gerekiyor. Yani arkadaşımızın kitabı olmadı ama birkaç kitabı dolduracak kadar yayını var. Onları kitaplaştırmak lazım. Mehmet'in adını Dersimli kurumlarda, ileride uygun zamanda üniversitede, gerektiğinde sokaklara, gerektiğinde bir kültür merkezine, gerektiğinde bir vakfa, gerektiğinde bir üniversitenin, efendime söyleyeyim, işte tarihle ilgili, folklor ve etnografiyle ilgili bir kısmına verilebilir, bir sınıfa verilebilir. Mehmetleri yaşatmak lazım. Eğer biz aydınlarımıza, münevverlerimize sahip çıkarsak, bu konuda gerçekten onu hak etmiş olan insanları, onlar için abideler dikersek, bu bizim kimliğimizi, kişiliğimizi, Dersim kimliğimizi, Dersim kişiliğini, bizim halkımızın kişiliğini pekiştirir. İnsanlarımıza güç verir, kuvvet verir. Yani Bu burada da yapılmalı. Diyarbakır'da da, Siverek'te de, Bingöl'de de kuşkusuz her bölgenin kendine ilişkin zamanları var. Özellikle tarihsel hafızanın yani temsilcileri var. Bunlar adına bunlara layık olan şeyleri mutlaka yapmalıyız. Burada vefa çok önemli. Ben iki şeyi çok önemsiyorum. Bir, egosu olan insanlardan kardeşimiz de olsa ayrı durmalıyız. İki, vefasız insanlardan kesinlikle ayrı durmalıyız. Kardeşimiz olsa dahi. Yani burada ben örneğin bir ameliyat masasında bir kardeşimle Mehmet yatsa, onlara böbrek lazım olsa, açık söylüyorum, ben Mehmet'ten yana kullanırım. Niye? Çünkü bu insanlar üzerinde, kaleminde, hafızasında bir tarih, bir halkın şahsiyetini taşıyor. Dolayısıyla bu tür insanları önemsememiz lazım, kıymetlendirmek lazım. Sadece ölümünden sonra değil, ölümünden önce de. Ama Dersim halkı gerçekten özellikle Mehmet'ine çok gereken şeyi yaptı, uğurlamayı. Niye? Çünkü biz bu çalışmalarımızı yaparken ideolojik kalıplar dışında yapıyoruz. Yani bu halkın kendine özgü bir dili var. İşte yerelde biz buna Kırmançki diyoruz ama bugün literatüre Zazaca olarak geçmiş. Yani son 150 yıldır bu dil üzerine yapılan bir dizi çalışma var. Hele son 20-30 yılda yapılan birçok doktora çalışmaları falan var. Yani bu artık bilinen bir şey. Yani ispatlı olan bir şey. Bizim dilimiz hiçbir dilin lehçesi falan değildir. Kuzeybatı İrani dillerdendir. Ama bugün yani UNESCO tarafından da kaybolmak üzere olan, tehdit altında olan dillerden biridir. Şu an her dakika, her saniye bile ya da her saat bile, her gün bile kaybolan diller var. 6000 küsur dilin bugün 3000'i zaten tehlike altındadır. Biz onun kavgasını veriyoruz. Yani dil gitti mi çok şey gider. Çünkü bizim dil bizim zeminimizdir. O zemin, o temel üzerinde oluşan kültürel nüveler var. İnanç var, itikat var, edebiyat var, musiki var ve öbür folklorik ve etnografik değerlerimiz var. Bu değerleri tabii ki araştıran çok az sayıda insanımız var. Keşke çok sayıda insanımız olsun. Grup halinde çalışalım. Kurumlaşmamız gerekiyor. Bakın, kurumlaşmamız gerekiyor. Yani kurumsallaştığımız zaman hem bunu güvenlik altına alabiliriz, hem bunu ileriye götürebiliriz. Biraz önce Dilaver Hoca'nın dediği gibi, yani kurumsuz kaldığımız için var olan şeyler şunun bunun elinde kalıyor. İşte bir gün deprem geliyor, bir gün hastalık geliyor. Bakın, o orada o malzemeler yok olup gidebiliyor. Yani Mehmet'in evet şeyini ben erken ailesiyle diyaloğa geçtim. Dedim, Mehmet'in cesedine vardığınız zaman aile kendisini kaybeder. İkinci planda olan aile yakınları vardı orada. Lütfen Mehmet'in telefonunu ve özellikle kompüterini kırık da olsa, dökük de olsa alın. Bir gün cenaze sonrası onlar orada kaldılar. Aldılar ama polis ellerinden almış. İşte efendim kayıt altına alıyoruz. Sonradan gelin alın diye tabii sonradan uğraşacağız ama bu işin rizikosu da olabilir. Mehmet tabii ki bir cinayete kurban gitti. Biz buna cinayet diyoruz. Aslında deprem insanı öldürmez. Yani insanı öldüren ve yıkımın tek nedeni bu politikalardır. Ve deprem yıkmaz, ev yıkar. Yanlış yapılanmalardır. Neden? Çünkü o evler bize mezar oluyor, biliyor musunuz? Mehmet için şöyle demiştim. Yani şöyle bir dilime birkaç mısra dolandı. Şeydi. Dûr vo, dûr vo, dûr vo. Umidê ma wa ke merdena Memedê ma zûr vo. Yusuf çotir binê paga ho de. Ax wesa wes qirvon. Evet, deprem insanları resmen diri diri öldürdü. Benim Yusuf Cengiz için, ağabeyimiz Yusuf Cengiz için yazdığım bir ağıt vardı. O ağıtın son kıtasına şunu demiştim. Bu Mehmet'imiz için de çok geçerli. Yusuf Hoca değerli bir Dersim yurtseveriydi. Memedem, na dîna ra û welaxu ser o zu xan o. Yusuf jê kewran dîro roj tede meyman o. Gere taxt ve esq û goyîlê zerrî sano. No îson de nam û nîsan o, seref o, san o. Bu dünya yol yolak üzerinde bir handır Mehmet'im. İnsan kervan gibi birkaç günlüğüne konaklayan mihmandır. Gerek ki aşk ve gönüllere taht kura. Bu insana nam û nîşandır ve şeref û şandır. Evet, o gönüllere taht kurdu, aşk ve gönüllere şeref ve şan ve nam û nîşan bırakarak gitti. Mehmet'imizi hiç kuşkusuz yaşatacağız. Sayıyoruz. Sayın, ne güzel anlatıyorsunuz. Evet. Ruhu şad olsun. O bizim Bir sorun mu var? Hocam, izninizle. Sayın hocam. Evet. Buyurun. Evet. İzninizle bir paylaşalım. Yüreğinize sağlık. Çok güzel dörtlü okudunuz. Mehmetê Dêrsim'in bir videosunu paylaşalım izninizle. Programımıza öyle devam edelim akışına. Burada Zaza Derde bir yine Ama vato na gay bidime. Ha. O Pîran ra. Egil, Egil, Egil Bey, Egil. Bey, zerrê Egil ra. Egil Bey, Egil Bey, Egil, Egil Bey. 1850'lerde falan. Tabii, 1850'lerde, 1860'larda o tabii civar. Na, ama kam ra vato gay bidime? Nameyê jê ez nêzana. Dewa sima ra o? Dewda ma ra. Ha. Dewijê ma. Dewa sima. Ki nameyê ma vajê zî Key Şekan. Key Şekan yazdin ya. He, Key Şekan. Key Şekan a. Ga wazan, vona ga nêdana. Vona ez ti nêzanî. Kutik zey kutikî, ez mîre ya. O zî vona kutik zey kutikî, ez zî mîre key yo. He, ez kî mîre çew yo. He, vona ez mîre, vona kutik zey kutikî, ez zî mîre key yo. Kutik zey kutikî, yanî eşek olur eşek. Ha. Diyor eşek olur eşek, sen bilmiyorsun ben beyim. Diyor o da diyor eşek olur eşek, ben de ebemin beyiyim. Ha. Ondan sonra doğan kişen 10 saat merdim zeydi İspanın cekişi. Mordemê mîreyî kî nanê dewizê sima ra yê kisenê. Cekişi, xeber yena dew, dew şona, yer ramay. Îzmîrî nayê jê dara ken, deken fek dîye, mîrana van bir meyt oldu. Ew kenê fek, cira kenê fek. Nayê jê dara ken, kenê fek, van bir nayê xo bere. Ve bir meyt o bere. Meyt o bere. Ma ra ga cêrî. He. To ga Îsmaîl deme. Ora dima to va ke ma îna ra 40 tene kisto. Ay, axay Pîranî. Pîran axa. Ha, î axay Pîranî. Pîranî. Sima axaunê Pîranî ra 40 tene kişto. Evet, cinî zî ma ra 34 tene. 4 tene kiste. Evet. Peyzê cemat kerdo. Vato ma pê bîrî, şima şeş merdemê ma vêşî kiştî. Sima ses mordemê ma jêde kistî. Ma vat şima hot heb kutikî ma kiştî, ma pê ver. Ay, ama a cinike bîya, ay vato. A cinike vato, kay vato, ay vato. Camêrdî. Camêrdî vato, ha. Vat sima hot kutikî ma jêde kistî. Kuştî ma pê ver şî. Merdemê şima, kutikî ma, tamam. Şeyini de. Bir de Kurt İsmail Paşa bizim oraya gidiyor. He, Kurt İsmail Paşa. Kurt İsmail. Kurt İsmail Paşa. Kurt İsmail Paşa. He. Şimdi Diyarbakır'da caddede ismi var bu namussuzun. He. Bu Pîran ağaları Türkçe mürkçe biliyor ya. He ya. Seçuane dano piro. Dano piro, gene of nêvano fakat son rahmetî. Ha, son rahmetî ya o. Son rahmetî of nêvano. Ha. Ena. Sima vilê ro nîno yanî. Ney, ney, ney. O merdim. Peki, to va ke ma ra vanê Kalu ya? Ha. Şey, Kalan. Ha. Yok, Kalan vanê. Ha, Kalan. Qila. Ha. Qila vanê. Qila namê aşîra pîl o. Sima? Ne, namê dew de, namê qebîla ra. Namê qebîla sima Qila. Qila. Fakat qebîla ma hawa vanê Dêrsim ra. Ha, Dêrsim ra. Kalikanê ma ma rê vato. Namê aşîre çi o? Namê aşîre komple 12 heb dewî. Pêrune vanê Qelbîney. Ha, pêrune vanê? Qelbîney. Qelbîney. Namê dewa ma Qelbîn o. Qelbîn, ha. Ay dewî pêro ma ser vajînê Qelbîney. Qelbîney vanê. Mesela ti vajî ya şon derê, von derê Qelbîn. Ha. Mesela ama Kılan, Kılan değil bu, Qelbîne diyor, Qelbîne. Qelbîne ayrıdır. He. Bizim kabilenin ismi Kılan'dır. Ha, Qelbîne köyün adı. Qelbîne namê dew o aslında. Qelbîn namê dew. Namê dew, Qelbîn. Ha, Kılan namê qebîla ma. Ha, qebîla ya. Qebîla ma. Yanî hawa gumanî kalikê ma hotine, Kalik Ehmed, wê ra amo. Ha, hot, to ra ki hot, kalikê hotîne Dêsim ra amo. Dêsim ra amo. Ha, hot bedelî yanî, evet, hot bedelî. Hot bedelî wê ra amo. Bravo. Çok büyük bir yani, hot bedelî 200 sene önce, işte demek ki 1700'lerin ortası. Tabii. Ha. O zaman, ay zaman ame, wê ra. Acaba Dêsim ra kamcî het ra ame, to zona? Ey hawa. Dedem de öyleydi ya. Peki to yine ra, to sima rê mend, evraq mevraq ka? Evraq çin, ya, yazılı evraq çin be. Fekir. Çi humarî vato, ma zî axarmişî devam kerd. Peki yine to bîron sima, sima rê sanik qesey kerdêne? Sanik. Estanik ya da sanik. Vatîn, vatîn. Mesela tu to sanik zona? Tabii, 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 asanik zaf vatîn ma rê. Ma rê zu sanik vaze. Ne, ne, ne zan. Hetê sima de kokimunê sima ra kes saniko rind zono? Saniko. Ula, ez, ez. Belkî dewe de bibî. Belkî dewe de bibî. Ma astanake de vanê mîndo roy bero, pisîngî xanima bero. Mîndo roy? Roy bero çik o? Ro yanî nehîr. Ha. Ro nehîr, ro? Tabii. Ro diyorlar. Tabii. Mîndo roy bero? Robar, robar uza ra yeno. Ha, ro, ro. Dere kenarı. Evet. Robar uza ra yeno. Pisîng? Xanima bero. Xanima. Hanım yani kadın. Ha. Kadın olarak hanım. Ben yine bu atasözünün anlamını anlamadım. Kutik yani, mîndo, mîndo roy vero, yani nehir vero. Ne anlama geliyor? Vallahi artık şimdi hikaye uzun değil, ben hatırlamıyorum. Hatırladım. Yani Türkçe'ye çevirsek nasıl çevirirsin? Ya, köpek nehire karşılık. Nehir kenarında. Nehir kenarında. Kedi de hanımın yanında. Yani evde durur. Ha, hiç anlamadım. Bawa, ha, zonê ma reyna vaze. Ya kedi evde durur. Mîndo roy bero, pisîng xanima bero. O zaman şu anlama geliyor. Kutik tevera fetelîno, evet, pisîng lê xanime de zerre der o. Evet. Bu anlama geliyor. Evet. Öyle. Evet. Evet. Sayın Dilaver Eren, Sayın Genel Başkan, sanırım, Zaza burada, sanırım birisi Faruk Eren, ölümsüz Faruk Eren'di. Zaza dili ve kültürü müstakilliği için emek veren aramızda, o da Mehmet gibi. Mehmet'le şu an birlikteler. Ruhları şad olsun. Faruk Eren hocamdı. Ben Mehmet Tüzün hocamı tanıdım. Siz biraz videoyu biliyorsanız biraz anlatabilir misiniz hoca, Sayın Genel Başkan? Şimdi, Mehmet çok sık Zazadere geliyordu İstanbul'da. Oradakilerden birisi Mehmet Tüzün Hoca, birisi Gül Kapar'dır, Guli bacımız. Diğeri Şükran Lülek Yılmaz'dır. Orada Piranlı bir vatandaşımızın Dersim'le olan ilişkisi, Dersim'den nasıl Piran'a gittiklerini, orada yaşadıklarını anlatıyor. Mehmet bunları tabii, bu konuşma sadece burada bitmiyor. Mehmet bunu günlerce devam ettirdi. Asıl burada ilginç olan bir şeyi daha size aktarayım. Mehmet'in Pülümür işgaliyle ilgili, Pülümür seferiyle ilgili yazdıkları mesela çok önemlidir. Bunu bütün Zaza gençliğinin bilmesi gerekir. Mehmet diyor ki orada, 1916'da yapılan seferde, yani bu Kureşanlıların ayaklanmasında sonra büyük bir kıtlık başlıyor. Bu kıtlıkta, yani daha önceki seferlerde, bölgeye yapılan seferlerde insanlar geliyorlar, ordu geliyor, insanlar evin çeranlarını, yani o damdaki o toprağı tutan, yani bugün kiriş, kolon niyetinde kullanılan ahşap yapıyı götürüp gömüyorlarmış ormana. Onlar gelip evleri yaktıklarında taş duvarlar tutuşmadığı için evlere pek zarar veremiyorlarmış. Ve bizimkiler de ormana doğru, dağlara doğru kaçıp sonradan sefer bittiğinde geri dönüp evlerini tekrar onarıyorlarmış. Keranları yerinden çıkarıp evlerini tekrar eski haline dönüştürüyorlarmış. Şimdi bu sefer böyle olmamış. Bu kadar erken bitmemiş ve oradaki ekinleri de yakmışlar. O Dersim'in Kutudere Vadisi'nde Pülümür'e kadar bütün arazideki ekinleri de yakmışlar. Büyük bir kıtlık baş göstermiş. Onun dışında zaten var olan katıkları da telef olmuş. Ne yapmışlar biliyor musunuz arkadaşlar? Dersimliler. Katırlarını, atlarını almışlar, Siverek'e gitmişler. Siverek'te bütün kışlıklarını Siverekli akrabaları kendilerine vermiş ve o kış Siverekliler sayesinde Dersim'in o bölgesi açlıktan kurtulmuş. Bunu Mehmet Hoca yazdı. Belgeleriyle koydu ortaya. Yani Aliye Gah isyanından sonra yaşananları yazdı. Bu şunu anlatıyor arkadaşlar. Mehmet Hoca hiçbir şekilde belgesiz, bulgusuz konuşmayan bir insandı. Her şeyin belgesini koymadan, altını doldurmadan herhangi bir yorumda bulunmuyordu. Çok hassastı. Bu nedenle hepinizin anlaması gereken, Mehmet hocamızdan öğrenmesi gereken çok şey henüz varken, çok genç yaşta kaybettik ama Mehmet çok önemli değerler de bıraktı. Mesela bugün Siverek'le Dersim'in, Palu'yla Dersim'in, Bingöl'le Dersim'in akraba olduğunu, bunların aynı dili, aynı kültürün paydaşları olduğunu mesajını çok açık verdi. Yani o mesela bölgedeki Yusufanlıların, Çarekanlıların, Suranlıların, Cibanlıların, Kasıman aşiretinin Palu'dan geldiğini, Palularla Dersimlerin özünde kardeş olduklarını anlatan makaleler yayınladı. Şimdi bugüne kadar yani buna kimse şey yapmamıştı, parmak basmamıştı. Yani Dersimlilerle Ses dondu diyor. Ses donuk mu arkadaşlar? Gelmiyor mu? Sayın Başkan, sesimi alabiliyor musun? Ben alıyorum. Şimdi Hıdır Hocam hoş gelmiş de öyle diyor ama ben sesi gittim diğer odada dinledim. Ses net geliyor. Belki izleyicilerimiz arasında interneti zayıf olanların sesi almıyor olabilir. Bir genel durum değil sanırım. Onun için ben net alıyorum. Evet. Gittim diğer odada cepten izledim. Ses net geliyor. Bu genel midir? Evet, mesela Tekin Yıldırım diyor ki ses hocam diyor tamam geliyor. Bu vesileyle Sayın Daimi Hocam, ben mikrofonu kapatıyorum. Eğer ki ikinci bir konumuz söz hakkı geçtiği sırada diğerimiz mikrofonu kapatsak belki daha net ses gidebilir izleyicilerimize. Arada bir belki kesinti o yüzden olabilir. Evet, devam edin Sayın Genel Başkan. Tamam. Mehmet'in yaptığı bu çalışmalar Aslında bu tarihsel anlamda halklar arasına örülmüş betonlaşmayı, halkları birbirinden uzaklaştıran bu programı, projeyi aslında yıkan bir şeydi. Çok önemliydi. Yani Mehmet aynı zamanda bu coğrafyada aynı dili konuşan halklar arasına özellikle oluşturulan inanç farklılığını da törpüleyen, onu yok eden, halkların kardeşliğini, bir buluşmasını sağlayan çok önemli makaleler yayınlamış oldu. Yani Mehmet orada, demin izlediğiniz videoda aslında o Piranlı dostumuzun Dersim ilişkisini sorgulayarak bizim toplumumuza, bu dili konuşan topluma çok önemli mesajları veriyordu. Yani mesela Pülümür işgali ile ilgili yazdığı, yani Aliaga isyanı ile ilgili yazdığı makalede Dersimlilerin o kışı geçirebilmeleri için gerekli malzemeyi gidip Siverek'ten getirmesi çok önemli değil mi sizce de? Çok önemli değil mi bu? Yani bugün halklar arasına örülmüş suni bir düşmanlık şeyi var, çabası var. Yani bu inançla oluşturulmaya çalışılmış, başka işte arazi anlaşmazlıklarıyla falan da oluşturulmuş bir duvar var. Araya getirilip işte Kırdaş, Kurmanç ve Türk aşiretler yerleştirilmiş. Bu anlamda Dersim'in kendi soydaşlarıyla, kendi dildaşlarıyla arasında özellikle bir koridor oluşturulmuş. İşte bunu çok önemli vurgulamıştı. En son ölümünden birkaç gün önce çok uzun bir sohbet ettim. Kendisine çalıştığı bir şeyle ilgili sürpriz bir belge yolladım. O belge çok şaşırdı o belgeye. Şimdi ben o belgenin burada İstanbul'da tapu kayıtlarını araştırıyorum. Mehmet'e onun sözünü vermiştim. Onu yollayacaktım. İkincisi, Mehmet şeyi çok istiyordu. Dedi ki bir gün Mesut Özcan, onu da burada sevgiyle analım. Mesut Özcan bir gün Bayındırlık İl Müdürlüğü'nde, Tunceli'de Dersim'in sürgün listesini görüyor ve oradaki Dersimli memurdan bunun fotokopisini edinmek istiyor. Fakat o memur işgüzarlık yapıp direkt valiye bildiriyor. Valiye bildirince Dersim sürgünleri listesini vali derdest ediyor, toparlıyor ve Bayındırlık Bakanlığı'na yolluyor. Yani dosya, sürgün listesi dosyası Dersim'den Bayındırlık Bakanlığı'na gidiyor. Şimdi tabii Çevre ve Şehircilik Bakanlığı oldu. Ben de kendisine söz vermiştim. Yani ölümünden 2 gün önceydi. Kendisine söz vermiştim. Dedim ki, merak etme, ben gidip Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan Dersim sürgünleri listesini alacağım. Çünkü o benim Amasya'daki Seyit Rıza'nın yakını olan Dersim sürgünüyle yaptığım röportajı izlemiş ve çok etkilenmişti. Onları yazın Dersim'e götüreceğimi biliyordu ve onun çok önemli bir hizmet olduğunu söyledi. Ben kendisine şunu söyledim. Sen bir bilim insanısın. Bilimsel gerçekliklerin arkasından koşturuyorsun. Ve çalışma yöntemin kesinlikle çok bağımsız. Ve bu yüzden seni çok seviyorum ve çok önemsiyorum. Lütfen bu çalışmalarını bizden esirgeme. O da şunu söyledi. Abi dedi, 1912'ye kadar Osmanlı arşivi açıldı. Ben şimdi dedi 1912'ye kadar olan Osmanlı arşivi ile ilgili birçok belge bulacağımızı ve bunları kazandıracağımı toplumumuza düşünüyorum. Çok önemli şeyler de bulacağımızı bu belgelerde düşünüyorum demişti. Son konuşmamız oydu kendisiyle. Hani şimdi demin Daimi Hocam yedi tane Dersim şairinden bahsetti ya, heykellerin dikilmesini istedi. Daimi Hocama bir önerim olsun. Bir tane de Mehmet'inki olsun, olur mu? Mehmet bunu gerçekten çok hak etti. Ve bu uğurda gerçekten son nefesine kadar çalıştı. Hiçbirimiz Mehmet kadar bunu hak etmedik. Ben yani hakkını teslim etmek istiyorum Mehmet'in. Gerçekten Mehmet'in o topraklarda en genç bilgemiz, şairimiz, bilim insanımız. Bir gün Daimi Hocam, bizler gideceğiz. Bizim de arkamızdan Mehmet kadar iyi şeyler söylenecek mi bilemiyoruz. Senin için söyleneceğini biliyorum Daimi Hocam. Çünkü çok emeğin var üzerimizde. Halkımızın üzerinde, tarihimiz adına, kılamlarımız adına önemli çalışmaların var. Sen yaşarken senin kıymetini biliyoruz. Ama benim de bir önerim olsun. Mehmet'imizin de bir heykeli mutlaka yapılsın. Şimdilik bu kadar. Evet, Sayın Genel Başkan, teşekkür ederim. Bu arada Sayın Hıdır Hocam, Hıdır Erem Hocam bizi izliyor. Mehmet Tüzün hocalarım bizi izliyorlar. Kendileri de Mehmet'i yakından tanıyorlar. Kendileri isterlerse ben link attım programa, gelip fikirlerini söyleyebilirler. Daimi Hocam, şimdi bizim Mehmet'i gerçekten Dersim'de bu kış koşullarında, bu deprem koşullarında kitlesel olarak uğurlamasının esas nedenlerinden biri de Sayın Dilaver Eren ilk soruya cevaptan vermişti bana göre de. Ben bir Elazığlı, Karakoçanlı biri olarak da, yani öyle hissediyorum ki genel Zazalarda böyle bir durum var. Son günlerde sosyal medyada bu kadar ağır kış koşulları ve deprem koşullarına karşın Zazaları birleştiren bir perspektif sormuştur Zaza kitlesine. Bunun nedeni de izninizle bir videosunu paylaşayım. Ben şeye bağlıyorum. Mehmet İstanbul'da sizin gibi 20 yıl emekmiş, akademik kariyerinin yanında yine Hatay Üniversitesi'nde en son görevliyken enkaz altında kaldı. Genç yaşta aramızdan ayrıldı. Bir özelliği var. Yani gittiği her yerde kendi diliyle birlikte gitmiştir. O sebeple Mehmet'i Dersim yapan ya da Mehmet'i Zazana yapan, Zaza Mehmet yapan çok önemli. İzninizle size söz hakkı geçmeden önce onun sesinde bir kelam edelim mi Sayın? La, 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 tereso sarê paxî, vanê mordem cemê weşîye keme xax ve xaxî. Xezal mi de bê ti remnon bon çewsxanê Cemalî, wayirê 500 çaxmaxî. Ere Heq to anîye keno, dîna de mordemê saxî. Xezala mi rindeka, çiçega wertê baxî. Serva Xezê çimê mi bîyê lêlêro, mi berîye ra welaxî. Haq ke Haqê mi vogo, min o Xezê keno can ortaxî. Paxê sûrûno, Xeza mi sono şuye, Xezalê xo pişto tera, bîya mayîna rexkerdîye, bergê û gureto wamo çê sima meymanîye. Vanê vajîyo Xeza mi de teresê Memê kuye, lalaw qeso Xeza mi mesane. Supax de saya hokmat de can de bîya letê somîye. Letê buye letê Xezê rê, kinzukê Xezê bikero giranîye. Serê de rê teyr pereno ra, Xezala mi sono berîye. Mizo ke kuno de yeno verênîye. Ez ve Xezala xo ra viranê fîme têra. Çor roj rameme dewranê a dîna fanîye. Paxê soruno, xezala mi pela xo puşîgî, linga şaer ez şune, veyve gome mişî. Dîna de ez pepug vî, lozina seve vuranîşî. Pêsmala îpegine bideme, pêkulo dirvetunê xo bipişî. Tomrê min yê ceno, xezala mi kerriko koko, mi de bêt remineno, beno wertê aşîra çareko. Ti remneno beno, tifong ma sero feko. Ez ve qey zekî caylo nêzono hale serto. Haq to ve pênê kero Mustafa Beg wayirê 500 çeko. Xeze, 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 male murîya xarî pêtîya reze. Sungîye kun koro bezege. Mi honde ke tu sero vatî, piska mi zerrê mi de bîya ser peze. Evet, Sayın Daimi Hocam, ne diyorsunuz? Mehmetê Dêrsimî, Mehmetê Dêrsimî yapan, Mehmetê Zaza yapan, bugün yurt içi ve yurt dışı bu ağır deprem koşullarına rağmen Zaza duyarlı olan, Zaza kitlesi içinde sahiplenen bir kişi olmasının nedenlerinden biri olabilir mi? Onun gittiği her yere kimliğiyle gitmesi, kimliğini oraya taşıması. Siz cenaze töreninde açıklama yapmıştınız orada. Ben sizin o cenaze törenindeki konuşmanızı dinledim. Yine bir akademisyen daha orada, ismini tabii ki geçmiyor cenaze töreninde kim konuşuyor diye sanırım. Mehmetê Dêrsim aynı zamanda kimliğini dünyaya anlatmıştır. Akademik ortamına anlattığı gibi dünyaya da anlatmıştır. Yabancı, onları kendi ilgili çalışmaları peşine düşen araştırmacı bir yapısı aynı zamanda Türkiye akademisine kazandırdıkları var demişti. Buyurunuz, Sayın Hocam. Şimdi Mehmet'le tabii bizim çok mesele konuşmada, yani kültürün her adı konusunda konuşuyorduk. Biz Mehmet'le şu şeye varıyorduk. Evet, dilimiz modern literatürde günümüzde bu dilin adı artık Zazacadır. Yerel olarak Dersim'de Kırmançki deniliyor. Güneyde diyelim ki Siverek'te Dimilki deniliyor. Diyelim Piran'da Kırtki deniliyor. Ya da Varto'da Zonama deniliyor. Ama bir kere bu 1856'lardan sonra, yani Peter Lech'in ilk çalışmalarından bu Zazaca olarak literatüre geçti. Öyle de gitti. Yani bunu Karl Hadank yaptı, Oskar Mann yaptı, Tenri Toth yaptı, Gippert yaptı derken günümüze kadar bu silsile böyle geldi. Artık bu dil literatürde Zaza dili olarak yer aldı. Şimdi bunu tersine çevirmenin, artık tekrar böyle etnisite adına çevirmenin bir anlamı yok, gereği de yoktur. Pek çok halk kendini bazen ayrı, başka halklar onu daha değişik isimlerle adlandırabilirler. Literatürde bizim dilimizin adı Zazacadır. Biz Kuzey Zazacasını, yani genellikle bu Dersim ve yakın çevresinin, yani Alevi kesimin konuşmuş olduğu Kırmançki, kuzey lehçede, Zazacanın kuzey lehçesidir. Bunu artık böyle kabulleniyoruz ama zaman zaman bazı arkadaşlar çok daha dar, kör milliyetçilik yapıyorlar. İşte yok efendim işte, Evet, Daimi Hocam düştü. Daimi Hocam'ı bekliyoruz. Çok önemli noktalara geldik. Sayın Genel Başkan. Evet, Daimi Hocam gerçekten çok önemli bir noktaya geldi. İnşallah tekrar bağlanır. Söyledikleri çok önemli şeyler. Yani bazı insanların bu dili ve kültürü götürüp dar bir yere hapsedip bunun üzerine Zaza halkının birliğini bozan şeyler yapmasının çok anlamsız olduğunu ve bunun çok anlamsız olduğunu. Macir, sanıyorum şey de var, bir yankı var. Sayın Genel Başkan, siz yani cihazlar var, sesini kısabilirsiniz. Ben mikrofonumu kapatıyorum. Şimdi Hıdır Hocam genelde ses probleminden şikayetçi. Ama sanırım Hıdır Hocam, sizin internetiniz zayıf olabilir. Evdeki internetiniz zayıf olabilir. Ondan olabilir. Daimi Hocam çok önemli bir noktaya gelmişti. Orada düştü. Söylemek istediği şu. Yani bu dili konuşan en geniş çevreyle yaşatabilirsiniz. Bu dili götürüp dar bir yere, bir mahalleye, hatta bir aşirete kadar indirebilirsiniz. Ve o zaman bu dilin ölümüne çok önemli bir katkı sunmuş olursunuz. Bu nedenle en geniş kesimlerin katıldığı bu dili ortak payda olarak görmek ve tamamının enerjisiyle, bu dili konuşan bütün insanlarımızın, bütün coğrafyanın enerjisiyle bu dili yaşatmanın yolu, söylediğimiz gibi, Mehmet'in bu dile olan sevgisi ve diğer arkadaşlarımızın bu dile olan ilgisi onun yaşamasına yetmeyecek bir durumdur. Onun yaşayabilmesi için bu dilin hayatta kalabilmesinin tek yolu eğitim dili olmasıdır. Bizim en büyük çabamızın bu olması gerekiyor. Yani en geniş çevreyle birlikte bunun mücadelesini vermek gerekiyor. Eğer dilimiz eğitim dili olursa, ki bu bizim anayasal hakkımız, biz bunu bugüne kadar talep etmedik. Çünkü örgütlü değildik. Bugün de çok güçlü örgütlü olduğumuz söylenemez. İşte çok önemli bir meselemiz varken... Ses gitti birden de, geliyor mu şu anda sesim? Hocam tamam, size devrediyorum. Ses geliyor mu? Oldukça iyi. Oldukça iyi ses. Tamam. Şimdi kimisi şunu söylüyor. Hayır efendim, işte Kırmançki'yi konuşmayalım, Kırmançki demeyelim. İşte bu Kürtler buna Kırmançki, Kurmancî dedikleri için dillerine işte biz Kırmançki demeyelim. Ya hayır, bunlar aslında gereksiz tartışmalar. Yani etnisite döneminde her yörenin kendine göre bir etnik kimliği, bir adı var. Evet, Kırmançlık Dersim'de gerektiğinde dil adıdır, gerektiğinde Aleviliktir, gerektiğinde Kırmancıya bereket toplum kimliğidir. Bunlar tarihsel, sosyolojik gerçeklerdir. Yani tarihsel, sosyolojik gerçekler, şimdi Dersim bir bina gibidir. Dêsimkanîye, Dêsim, Kırmancîye bu toplumun birer kolonlarıdır. Bu binanın birer kolonlarıdır. Biz bu kolonları altta çektiğimiz zaman o bina yıkılır. Şimdi tarihsel, sosyolojik gerçekliği bir yana bırakalım. Ama bugünün gerçekliği ise budur. Evet, eğer Zazalar süreç içerisinde bu dili konuşanlar bölge farklarını zaman içerisinde şey yaparlarsa, aşarlarsa, iktisadi ilişkiler, ruhi şekillenme birliği, kültürel birlik falan olursa, niye uluslaşmasına, niye ulus olmasına ki? Olurlar. Yani etnisiteden ulusa evrilirler. Bu mümkündür. Bunu zaman gösterecektir. Şimdi Mehmet'in burada önemli bir şeyi de şudur. Mesela ilk kez Dêsim adını literatürde bulan Mehmet'ti. Biz öteden beri hep Dêsim diyorduk. Ben ta 91'de yaptığım kasetlerde de şey derdim, Dêsim derdim her zaman. Yani Dêsim welatê Kirmancî yo, tenga Sey Riza û seda Sey Qajî yo. Dêsim dêso de qewîn o, jê kelawo nêlewîn o, mekanê ewlawun o. Bunu da Seyit Rıza söylüyor. Seyit Rıza değil, Sey Qajî söylüyor. Ama bu Dêsim'in neden, Dêsim'in ne anlama geldiğini bir türlü çıkaramıyordu. Genellikle bu biraz bağnaz olan Kürt milliyetçi arkadaşlar şunu söylüyorlardı. Yani o Baytar Nuri'nin teranesini tekrarlayıp duruyorlardı. Neymişti? Gümüş kapı. Hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Mehmet bunu 1841 yıllarında bir yazışmada yanlış bir şeyin, yani Dêsim'den Dersim diyerek yanlış bir yanılgı sonucunda kayıtlara geçtiğini, ondan sonra da Dersim diye anılıp geldiğini Osmanlı belgelerinde ispatladı. Evet. Dolayısıyla gümüş kapı şeyi de, safsatası da bu çürüdü filan. Dersim tabii ki önemli bir bölgedir. Yani genel Zaza kültürü içerisinde çok önemli bir bölge. Yani özellikle müzikte, edebiyatta, evet, rahat söyleyebilirim. Hatta hem Batı, Garbi Dersim'e göre hem de Güney lehçelere göre çok daha gelişkin bir müziği ve edebiyatı olan bir bölgedir. Bunu biz şey yaptığımız zaman, yani ben öbür Zaza bölgelerinin şeylerle kıyaslıyorum. Yani Bingöl bölgesinin, Piran bölgesinin, Siverek bölgesinin şeyiyle karşılaştırıyorum. Hakikaten bir gerçeklik var ki Dersim bölgesi daha gelişkin bir edebiyat ve musikiye şeyde sahiptir. Onun için bizim burayı pilot bölge olarak alıp buranın üzerinde çalışmamız hani biraz da tesadüfi değil. Evet, hem kendi ana dilimiz, kendi toprağımız, yani bölgemiz olduğu için, ama aynı zamanda biz bu şeyin de farkındayız. Ben de, Mehmet de, yani burada Dersim edebiyatının ve musikisinin o özellikle seviye itibariyle yüksekte olmasının bir an evvel bunun derlenmesi gerekir, literatüre geçmesi gerekiyordu. Çünkü Sey Qajî gibi şairlerimiz, Şah Haydar gibi şairlerimiz var. Yani onların biz şiirlerine baktığımız zaman hiç de şu anki, yani bizim Türk halk şairlerinden daha aşağı olmayan şairlerimiz var. Mesela Aşık Veysel çok değerli bir şair ama inanın, şey olmasın, Aşık Veysel'i biz Sey Qajî'nin karşısına koyduğumuz zaman Aşık Veysel hafif kalır. Yani aşk ve tabiat sevdasından başka bir tema yoktur. Ama Sey Qajî'nin değinmediği konu yoktur, biliyor musunuz? Değinmediği konu yok. Yani dewr dewrê zor û zor yo, qanûn hetê neqû der o, hukum sekû der o, sayîr kerdo hepis, suz sekû der o. Devir zor ve zorbalık devridir. Kanun haksızdan yanadır, hüküm silahlardadır, şairi hapsetmişler, suç mısralardadır. Ya da diyelim Karacaoğlan gibi, bölgenin Karacaoğlan'ı, şeye gelelim, Şah Haydar'a. 25 yaşında, düşünün. 25 yaşında Rus muharebesinde vurulan, şehit olan Şah Haydar'ı Mehmet'le konuşuyorduk. Ve hayretler içinde kalıyorduk. Yani onun ben bir dizesini, şu anda 260 sayfa kitabını yazmışım. Şunu söyler. Erê melema mi, mi çi zona ke ti çêfçî ya. Mi bizonê ke ti çêfçî ya, çor qarix tutinê Muş ardêne na solikanê çimanê ho de nêne ro. Eve hêştirunê çimunê ho owe dêne, eve nenikunê ho qax kerdêne, eve destunê ho dêne are. Berdêne suka Erzingan de tervîya kerdêne, ardêne kerdêne zerê qilawunê şêmên, kerdêne verê nîya to ra. Ey melhemê, melhemê, ben ne bileydim sen tiryakisin, keyifçisin. Bileydim sen tiryakisin. Senin için dört karık tütün fidesi Muş'tan ısmarlar götürür, göz çukurlarıma ekerdim. Mutluluk gözyaşlarımla sular, tırnaklarımla çapalar, ellerimle dererdim. Erzincan şehrine götürür terbiye ederdim. Götürüp senin gümüş kakmalı piponun içine koyar, ince şalının altına koyardım. Şimdi, yani bu zenginlik var. Bu zenginlik var Dersim'de gerçekten. Biz bunun farkındayız. Yani hafıza derlemesinde her zaman işbirliği halinde olduk Mehmet'le. Buraya geldiği zaman beraber çıkarız derleme. Hatta benim bazı kayıtlarım onda kaldı, onun bende kaldı. Biliyor musun yani? Böyle. Anlarsa birbirimize ulaştırırız. Biz karşılıklı paslaşıyorduk. Yani Mehmet'le, Mehmet hem benim kardeşim, ciğerimdi, hem de benim akademisyen arkadaşımdı gerçekten. Yani Mehmet hakkında ne söylesem çok az, çok genç yaşta kemalete ermiş bir insanımızdı. Sizin biraz önce dediğiniz heykel olayı, anıt olayı tabii ki değer Mehmet'imize. Yani bir gün inanıyorum ki onun da günü gelir. Dersimler kendi ender, nadide evladına sahip çıkacaktır. Gerekirse belgeseli, gerekirse onun hakkında bir kitap, bir biyografi, gerekirse onun kitaplarını, efendime söyleyeyim, makalelerini toplayıp derli olarak basmak, onun Koç mezarbaşı, benim kendi kişisel niyetim şimdiden, zamansız ölen Koç yiğitleri bizler Koçbaşı mezar taşları dikerlerdi. Gün ola onu da yaparız. Yani Mehmet çok şeyin farkındaydı. Genç yaşta olmasına rağmen bizim şeyimizdeydi. Yani biz Mehmet'i çok, çok ciddiye alırdık. Yaş farkı asla şey gütmeden, yani Mehmet'e rahatlıkla danışırdım. Ne diyorsun bu konuda? O gerektiğinde bana danışırdı. Biz gerektiğinde başka bir arkadaşımızı arardık falan böyle. Sürekli paslaşırdık. Şimdi bu konuda çok az sayıda insan var biliyorsun. Yani bir elin iki parmağı kadar bile insan yok. Aydınımız çok. Aydınımız çok. Dersimler eskide yoksuldu. Ama Dersimler şimdi yani evrenselleşmiş, yani evrensel olmuş bir halktır. Nüfusunun %90'ı dışarıda, %10'u buradadır. Bakın, sırf Avrupa ülkelerinde 500 bin Dersimli var. Sadece Almanya'da 275 bin var ki Göç Enstitüsü Başkanı Hıdır Çelik arkadaşım söyledi. Büyük metropol kentlerde de yaklaşık 500 bin. Yani 1 milyona bize yakın bizim nüfusumuz var. Bunun sadece 70 bini burada. Şimdi bu Dersimler içerisinde bakın, 30'a yakın bizim Avrupa'da bildiğim kadarıyla milletvekilimiz var. Bunlar eyalet parlamentolarında, böyle küçük bölgelerde. Altı tane Avrupa Birliği'nde parlamentosunda, iki tane de bakanımız var. Hollanda ve Belçika'da. Bizim bir üniversitenin rektörlüğünü yapan insanımız var. Bizim Fransa'da işte bundan birkaç sene önce biyoloji ve kimya alanında profesörlük veren profesörlere jürinin başındaki insanımız var. Mehmet Ali Oturan var. Bizim Avrupa'nın en büyük ecza deposunun sahibi Pülümürlü Hüseyin, Profesör Doktor Hüseyin Fırat vardı. Bizim orada kurduğumuz, benim de kurucu üyesi olduğum Dersim Akademik Değişim Vakfı vardı. Ve biz o çalışmayı yaparken binlerce Dersimli akademisyen var dünyanın pek çok yerinde. Öğretim görevlisi, araştırma görevlisi, doktor, doçent ve profesör. Sermayedarlarımız var, GmbH sahibi olan, şirket sahibi olan insanlarımız var. Sanatçılarımız var, sendikacılarımız var. Hatta belediye başkanlığı bile Bielefeld kentinde yapan Dersimli var. Yani bu Dersim'in biraz bir lokal kimliği de var. Bu bir gerçek yani. Osmanlı'nın 1000 yıllık zaman zarfı içerisinde oluşmuş lokal bir kültürel şey var. Ruhi şekillenme birliği var. Bu hala tazedir. Henüz bu tazelik devam ederken diyorum, Dersim'in bu potansiyelinden, bu maddi imkanlarından, akademik, bilimsel imkanlarından, bir de Dersim'in çok dostları var. Yani Cumhuriyet, yani diyelim ki laik ve cumhuriyetçi olan insanlar, yani Kürt olsun, Türk olsun, Aleviler, şunlar bunlar. Avrupa'da entegre olduğumuz için Avrupa toplumuna yine dostlarımız var. Bu şeylerden çok daha farklı yardımlar, destekler, maddi ve manevi destekler alarak hem buradaki Dersim'in altyapı ve üst yapısını imar etmede hem de kendi halkımızın kurumlarını oluşturmada rahatlıkla çok şey yapabiliriz. Bizim çok büyük gücümüz var ama bunun envanterini çıkarmamız lazım. Elimizdeki envanter nedir biliyor musunuz? Bu envanterle yola çıkmak gerekiyoruz. İnsan gücümüz nedir, maddi gücümüz nedir? İşte bu önemli. Bak şimdi deprem oldu. Onca insanı götürdü. Ya koskoca bir devletin elinde envanter yok biliyor musunuz yani? Ya senin kaç tane kepçen var? Kaç tane buldozerin var? Kaç tane kazıcın var? Kaç tane efendime söyleyeyim eksploatör yolu var? Yani senin ne kadar var? Kurumların, şirketlerin, müteahhitlerin ne var biliyor musunuz? Yani 40 yıldır deprem oluyor, geldi geliyor, geldi geliyor diyor. Devletin elinde böyle bir onca imkan olmasına rağmen düşünün 10 gün içerisinde 12 gündür insanlar hala şeyler içerisinde. Eğer bu envanter çıkarılıp da anında ki depremde biliyorsunuz yani bir devletin parlamentoda karar alıp gerekirse vatandaşın malına, parasına, bankadaki parasını bile bloke etme hakkı vardır. Yani bu milli seferberliktir biliyor musunuz bu faciada. Rahatlıkla bunu yapması gerekir, bunu yapamıyor. Dolayısıyla deprem bir cinayettir. Mehmet'imiz de bu cinayetin maalesef kurbanı oldu. Macir bira, dondun mu sen yine? Sanıyorum Macir yine dondu. Sesin kapalı Macir, senin sesin kapalı. Ses gelmiyor. Evet, sesler daha net gitsin diye mikrofonu kapatıyorum. Bu arada heyecanda da unutuyorum. Daimi Hocam, gerçekten bu değerli aydın bilgilerinizi falan paylaşıyorsunuz. Biz tabii ki Dersim Mehmet'i anıyoruz. 21 Şubat Dünya Ana Dil Günü, ona sebebiyle kendisini anıyoruz aynı zamanda. Dersim Mehmet, başta da söyledik, bir özelliği var. Dersim'de Dersimleri çıkarttı. Bu benim görüşüm. Bilmiyorum katılır mısınız, katılmaz mısınız? Dersimli aynı zamanda Piranlı Mehmet'tir. Karakoçanlı, Bingöllü, Siverekli, Çermikli, Diyarbakırlı, Avrupa'daki Dersimli, Elazığlı, Vartolu. Çünkü ben Dersimli Mehmet 3 gündür vefat etti. Bir sekiz enkaz altında kaldı. Ben sosyal medyada şunu gördüm. Vartolu Dersimli Mehmet'tir, öyledir. Elazığlı öyledir. Palolu öyledir. Karakoçanlı öyledir. Yani bir Zaza coğrafyasının vardı. Siz çok haklı değindiniz. Dersim nüfusu aslında hep dışarıda. Bunun 200 küsür binini sırf Almanya'da bahsettiniz. İstanbul'da, Antalya'da yaşadım, Antalya'da her yere dağılmış. Dersimler 30'a yakın yerel ve parlamento vekilleri var Avrupa'da sırf. Türkiye'de de varlar. Her partide varlar. Ama artık Mehmetler yeni bir Dersimli başlattı. Yeni bir çağ başlattı. Bu çok önemli. Erenler, Hıdır Erenler olsun, Faruk Erenler olsun, Daimi Hocam olsun, yine Dersim Üniversitesi'nde görevli olan tüm hocalarımız olsun. Bu yeni perspektife göre, bu yeni çizilen yola göre, ta Ebubekirlerden başlayıp gelen bu istikamette bir Dersim. Dersim aynı zamanda deyince bir Zaza coğrafyası olarak artık anlaşılıyor olması lazım. Ve zaten coğrafik şey olarak da Sayın Hocam, siz çok iyi anlatırsınız şimdi söz hakkı geçerse. Dersim Sivas'a kadar, yani Bingöl, Elazığ aslında bir bütün olarak neredeyse Zaza coğrafyasını içine alır. Güney bir kısmı hariç. Sizin izninizle hocam, ben sizin vaktinizi almayayım. Yine cenaze törenindeki kısa video paylaşayım. Aslında Dersimli Mehmet'in cenaze töreninde bile şu öne çıkıyor. Bunun sesiyle kendisini o başarabilmiştir. Bu çok önemli. İzninizle ben o videoyu bir paylaşayım. Üzerinde tartışmaya devam edelim hocam. Evet. Haq ke Haqê mi vo, mino xezê keno can ortaxî. Ha xesuruno xeza mi so. şuye, xezalê xo pişto tera, bîya mayîna rexerîdîye, berge û gureto amo çê sima meymanîye. Vanê vajîyo xeza mi de teresê Memê kuye. Lalaw qeso xeza mi mesane. Supax de saya hokmet de can de bîya lete somîye. Lete buye lete xezê rê kinzuke xezê bikero. Evet, Sayın Hocam, tam da bu. Dersimli Mehmet bu, kendisini kendi sesiyle uğurlayabilmiş bir aydın. Uğurlayabilmiştir. Dersim'de yeni bir süreç başlatmıştır Mehmet aynı zamanda. Bunu aslında tabii ki siyasi Zazalar adına siyaset yapanlar bunu daha iyi işte böyle genç yaşta giden aydınların önünde mezar taşına koç sembolü falan anıtlar yapılır. Bunlar üniversiteleri ve kurslar, bir aynı zamanda Ebu Bekirlerle birleşti. Yani Zazaları birleştirdi. Bu yanı çok önemli. Hocam, Dersimli Mehmet'in vefatı 3 gün içinde onlarca Dersimli, Vartolu ve diğer yerli Güney Zazalı, Merkez Zazalar şiir yazmıştır. Beste bestelemiştir. Bu çok çok, yani halkın içinde doğal bir liderlik aslında. Aynı zamanda halk neyi istediğini, Zaza halkı neyi istediğini aslında Dersim Mehmet'e sahip çıkarak da bize yol göstermiştir, işaret şeyini atmıştır aslında. Bunu sahiplenmek, buna göre aslında yeni sürece bakmak lazım. Yoksa yüzeysel kalır her şey. İzninizle bu şairlerimizin yazdığı şiirler, tabii ki hepsini bir programa sığdıramayız. O yüzden alıp da o şiirleri okumayacağım ama Kadri Karagöz hocamızın, değerli sanatçılarımızdan bir beste bestelemiş ve aynı zamanda paylaşmış. Ben aldım. Aslında kendisi daha önceden bir programı vardı. Yoksa bugün bize canlı katılırdı. O Dersim Mehmet üzerine yazdığı, sanırım sözü de kendisine, müziği kendisine ait olduğu belli. Çünkü aynı gelişmiş bir şeydir. Onu bir paylaşayım. Hocam, söz hakkı size verme, söz hakkı size gelsin. Endî ti çin a, onca ti çin a. Endî ti çin a, onca ti çin a. Ti ke şîya nêşîya, ti jî herey vejîna. Ti ke şîya nêşîya, dinya mi rijîya. Heve çî hermî ser o beno baro gira. Destê ho fetelnenê cila to sera. Ti tede nîya tolo cêreno ra. Endî ti çin a. Êndî ti çin a, onca ti çin a. Êndî ti çin a, onca ti çin a. Ti ke şîya nêşîya, vora vora nêjîya. Ti ke şîya nêşîya, dinya mi tarî ya. Say ke payîz amo, velg dar ra rişîya. Ê to mi taway nêmendo, pêro nêweşîya. Êndî ti çin a. Hindî ti çin a, hindî ti çin a, sînegê to şî payîzê dar, dar pelê xo rişna, hindî ti çin a. Hindê tu newe esta Memedê Dêrsim. Tu inka Varto de estê, Xarpêti de estê. Tu inka her cayê welatê Zazan de estê. Elî Meymandar sego vano, hetan Dêrsim û zonê xo, kulturê xo bicûyo, Dêrsim nê Memedî zî cuyeno. O hendî emrê xo kerdo derg. Ali Meymandar'ın söylediği gibi Dersimli halkımız, daha doğrusu Zaza halkı genel olarak diliyle, kültürle yaşadığı müddetçe Dersimli Mehmetler yaşar. Ömürleri bu anlamda uzadı. Evet, Faruk Erenler aramızda değil. Evet, Gahan Çağlar aramızda değil. Ebubekir Pamukçular aramızda değil. Daha onlarcası ama yaşıyorlar. Hocam, buyurunuz. Kadri Karagöz bu kadar duygu yüklü bir beste bestelemiştir. Gerçekten sağ olsun, var olsun, bir gün özellikle onu programa çağıracağım, katacağım. Hocam, sizinle gerçekten, nasıl diyeyim, günlerce program yapılır. O bilgi birikimlerimizle gerçekten gitmememiz gerekiyor hocam. Her Zaza aydını 24 saat değil, 48 saat çalışması lazım. 24 saat az gelir. 48 saat çalışırsa ancak belki bir şeyler kurtarabilir. Ve biz Bingöller Bingöl'den, Elazığlar Elazığ'dan, Dersimler Dersim'den, Vartolar Varto'dan, Siverekler Siverek'ten, Diyarbakırlar Diyarbakır'dan çıkmalı. Ben şiirimden, sözümden siyasi olsun, edebi olsun, Dersim'i katıyorum, Varto'yu katıyorum, Elazığ'ı katıyorum bir bütün olarak. Evet, bir bütün olarak. Dersim zaten Zaza coğrafyasının en güzel cennet coğrafyasıdır. Elbette en başarılılar, en güzeller daha fazla söz, güzel söz hak ederler. Ama Zazana komple güzeldir. Ülkemiz komple güzeldir hocam. Buyurunuz hocam, sizi dinliyorum. Şimdi bu Kadri Karagöz'ün tabii Mehmet Arkadaş'a ilişkin, evet, yapmış olduğu ağıt güzel. Bana ses biraz az geldiği için çok net duyamadım ama duygulu olan bir ağıttı. Benzer bir ağıtı da Almanya'dan Kadir Doğan, Kadir Hoca diye bir arkadaşımız var. Yani bu buradaki Kadir Hoca değil. Almanya'da Pülümürlü olan Kadir Doğan arkadaşımız tam 13 dakika süren, yani onlarca dörtlükten oluşan Mehmet üzerine bir ağıt yakmıştı. Onu ben şimdi size göndereceğim WhatsApp'tan. O da çok duygulu bir ağıttı. Kadir Hoca 10 parmağında 10 hüneri olan bir arkadaşımız. Onu da söyleyeyim yani. Bu geleneksel halkanın da son temsilcilerinden biri. Hem dini ikramları hem Zazaca hem Türkçe okur. Ondan sonra cenaze erkanı yürütür. O da genç olmasına rağmen epey hünerli bir arkadaşımız. Şimdi bu arada tabii bunları anlatırken özellikle şeyi, Pamukçuları unutmamak lazım. Ebubekir Pamukçu'yu yad etmek lazım çünkü açık söylüyorum, Zazaca'nın ayrı bir dil olduğunu yayın dünyasında ilk yayan kesinlikle Ebubekir Pamukçu'dur. Bunu böyle kabul etmemiz gerekiyor. Ebubekir Pamukçu'nun ayrı diye biliyorsunuz dergileri vardı. Onlar, ben İstanbul'dayken, 91'de Almanya'ya gittim. Daha ben İstanbul'dayken 80'li yıllarda, 81-91 arası İstanbul'daydım. O zaman bana Almanya'dan özellikle Mustafa Ariz diye abimiz gönderiyordu. Yani bu işin ilk defa basında legalize edilmesi, bu dil ayrı bir dildir. Bu dil, bu halk ayrı bir halktır. Ve bu halkın adı Zaza halkıdır. Bu dilin adı da Zazacadır diye literatüre 80'li yıllarda ilk vurgulayan, yazan, hatta bunu yazdığı için de ilk defa, açık söylüyorum, bağnaz Kürt milliyetçilerinin çok ahlaksızca saldırılarına maruz kaldı bu arkadaş. İyi bir edebiyatçıydı daha önce. Edebiyat ödülü de almıştı. Ben Almanya'ya gittiğim zaman kardeşim Mahmut'la tanıştım. Hatta Ebubekir Pamuk'u bizzat, İsveç'teydi, görmek istedim. Yalnız Ebubekir Pamukçu o ara vefat ettiği için biliyorsunuz ulaşamadım Ebubekir Pamukçu'ya. Yani açık söyleyeyim, eğer bu işin fitilini ilk ateşleyen varsa Ebubekir Pamukçu'dur. Bir başkası asla değildir. Daha sonraları Zülfü geldi, efendim İlyas geldi, falanı geldi, filanı geldi. Evet, herkesin biz çalışmasını, yani kim bir tuğra koymuşsa onu yad ederiz, hakkını veririz ama bu ilkleri de unutmamak gerekiyor. Mehmet arkadaşımız genç olmasına rağmen çok büyük ses yarattı. Yani kuşkusuz tarihi şahsiyetler, aydınların toplumsal kimliğin oluşmasında, yani ulusal inşa süreçlerinde önemli köşe taşlarıdır bunlar. Bazen onların ölümleri, akıbetleri, bazen onların yazdıkları, bazen onların kişilikleri bir dönemeç olabilir bir halkın kaderinde. Evet, ben de onlarca değil diyebilirim. Facebook'ta, Messenger'da, WhatsApp'ta, telefonda yüzlerce şey aldım. İnan ki artık kapatıyorum, şey yapamıyorum, başa çıkamıyorum. Ne? Yani Mehmet'in şeyine dair, Mehmet'in vefatına dair o kadar mesaj geliyor. Artı bir de cenaze töreninde benim yaptığım konuşma da bayağı ilgi görmüş ki ondan dolayı da bir hayli olumlu şeyler alıyorum, mesajlar alıyorum. Sanırım Mehmet'e dair anlattığımızı anlattık. Ama biz Mehmet'le tabii özellikle müzik konusunda daha çok mutabık kalıyorduk. Çünkü benim müzik alanı, ben müzik alanında, etnomüzikoloji alanında doktoramı, doçentliğimi şey yaptım. Yani müzik biliyorsunuz kolektif hafızanın iki önemli taşıyıcısı var. Şu anda müzik ve kolektif hafıza, müzik ve sosyoloji, araştırma teknikleri, alan araştırmaları diye üniversitede ders de veriyorum. Aynı zamanda yüksek lisans dersi de veriyorum. Bunlar benim verdiğim dersler aynı zamanda. Şimdi şiir ile musiki birbirine o kadar bağlı ki, yani şiir melodi attır, şiir suvaridir. Hatta Sey Qajî Wakile diye bir şairimize şunu söyler. Wakila, kilame de qeyde ostor o, qese şuarî yo. Şuarî yo ke bî ostor mend, mejîlê ho tarî yo. Wakilim, bacım, melodide, yani bir kılamda melodi attır, söz suvaridir. Atından ayrı düşen suvari menziline ulaşmaz, der. Rahmetli babam da derdi ki, oğlum, tarihimiz için şunu söylerdi. Tarixê Dêsimkanîye poşta kilamunê ma der o. Yani Dêsimkaniye'nin tarihi bizim kılamlarımızın sırtındadır. Evet, şimdi kılamların iki şeyi var. Bir tarafı melodidir, bir tarafı sözdür. Yani müzikle söz o kolektif hafızanın taşıyıcı iki önemli unsurudur. Başka taşıyıcılar da var kuşkusuz. Ama hiçbir diğer taşıyıcı şiirle musiki kadar fonksiyona sahip değildir. Ne yapıyoruz? Hafıza öteden beri geliyor, tekrarlanıyor, yenileniyor ve devrediliyor. Evet, bu hafızanın en önemli iki donesi bunlardır. Şiir ve musikidir. O anlamda biz şiir ve musiki, zaten şiir ve musiki de birbirinden ayrılmaz iki parçadır yani bizde. Bunların özellikle ilk etapta derlenmesini çok önemsiyorum. Hala da her hafta sonu mutlaka yanıma kameraman şey alarak bir hafta değilse en azından ayda iki sefer derlemeye çıkıyorum. Hala yaşlı insanlarımızın 80 ile 100 yaş arası insanlarımız var. Hafızaları parça parça olanlar da var ama hafızaları hala diri olan insanlarımız da var. Bu çalışmayı yapıyorum. Hatta zaman zaman öğrencilerle beraber gidiyorum. Bir arabada dört beş kişi gidiyoruz. Bir derleme çalışması nasıl yapılır? Bir kayıt nasıl yapılır? Nasıl arşivlenir? Nasıl çözülür? Nasıl analiz edilir? Nasıl yorumlanır diye bu konuyu geçiyorum. Şimdi burada Zaza Dili ve Edebiyatı bölümü var. Var ama açık söylemek gerekirse eleştiriyorum o arkadaşları. Derleme teknikleri diye bir ders yok. Alan araştırma teknikleri diye bir ders yok. Öğrencileri alıp da ya şurada gidelim bir masal anlatana, bir hikaye anlatana, bir musiki icra edene gidelim bir derleme yapalım. O da yok. Ben 3 yıldır buradayım. Buna şahidim. Açık söyleyeyim. Buradaki arkadaşlar 12 yıldır burada. 14 yıldır burada olan var. En az 10 yıl, 10 yıldır burada olan üç dört tane arkadaşımız var. Daha halen o doktora öğretim üyeliğinde bekliyorlar. Biliyor musunuz? Niye bekliyorlar? Yayın yapılmıyor, yayın. Makale icra etmiyorlar, kitap basmıyorlar, uluslararası kongrelerde, sempozyumlarda sunumlar yapmıyorlar, uluslararası kurum üyelikleri yok, biliyor musunuz? Yani maalesef böyle bir durum söz konusu. Bu konuda her bu işin farkında olan akademiyada olsun olmasın, ister alaylı olsun, ister şey olsun, mektepli olsun. Her bireyimize düşen bir şey var, bir sorumluluk var, biliyor musunuz? Şu 10-15 yıl içerisinde de bir şey derlersek derledik. Yoksa gitti. Dersim daha çok asimile olmuş. Ama henüz Palu, Bingöl, Elazığ, Siverek, şunlar bunlar da asimilasyon daha az işlediği için o bölgelere yönelebiliriz. O bölgenin şeyini kayıt altına alabiliriz. Bizim derdimiz kültürümüzdür. Yoksa devlet kurmak, devlet yıkmak, bilmem ne yapmak, ne etmek değildir. Yani biliyorsunuz, bilimsel çalışmadır. Yani siyasetle uğraşan gider siyasetini yapar. Bilimle uğraşan bilimle uğraşır. Benimki odur. Ben akademisyenim. Almanya'da şöyle bir yemin vardır. Hitler faşizminin yenilgisinden sonra Almanlar şöyle bir yenilgi şey koydular. Şöyle bir ilke koydular. Tıpkı Hipokrat yemini gibi. Sahada çıktığımda karşılaştığım her kültürel nüveyi hangi etnisiteye, dine, sınıfa ait olursa olsun kayıt edeceğime, kayıt altına alacağıma, onu yayınlayacağıma, doğru analiz edeceğime, en azından kayıt altına alacağıma namusum üzerine söz verdim. Bilim namusu adına söz verdim, biliyor musunuz? İşte biz Türkiye'de bunu gerçekleştirmeliyiz. Fark etmez. Türkçe de bizim kardeş dilimizdir. Kürtçe de, Süryanice de, Lazca da, Rumca da, Zazaca da, öbürü de. Bunu yaptığımız zaman bu multikültür, bu çok kültürlü olan bu dokuyu biz doğru, bilimsel bir temelde götürürsek çok şey kazanırız. Yani bugün biliyorsunuz, Birecik'te kelaynaklar koruma altındadır. Soyu tükenmekte olan kelaynaklar koruma altındadır ama 6 milyon Zaza'nın kültürü maalesef koruma altında değildir. Kelaynak da önemli, koruma altında olsun ama yani 6 milyon insanın şeyi asimile oluyor. Büyük şairimiz Vakile ne diyordu? Şunu söylüyordu 1981'de derleme yaptığımda. Ra û welax ke kot kowunê ma, mektev ke kot dewunê ma, radon û teyîb ke kot çewunê ma, milet wayîrê ko vira kerd, sayîrê ko vira kerdî. yol yoraklar dağlarımıza, okullar köylerimize, radyo ve teyipler evlerimize girdikten sonra biz şairlerimizle, kutsal değerlerimizi de unuttuk. Evet, Wakile şeye karşı değildir, mektebe, yola karşı değildir ama yani egemen kültürün bir diğer kültürü bu tür iletişim araçlarıyla, ulaşım araçlarıyla asimile etmesi, yok etmesine karşıydı. Bu noktada diyeceğim şu. Bu kadar. Macir kardeş, yine dondun galiba sen. Hocam, ağzına yüreğine sağlık. Söylediklerin İzninizle tek çok önemli. Hocam. Söylediklerin oldukça önemliydi. Sesiniz az geliyor. Yani sanıyorum kulaklık çıktı, ondan sonra az geliyor. Şu anda geliyor mu hocam sesim? Az geliyor. Geliyor ama az geliyor. Evet, yani teknik bir problem var galiba. Fikri Hocam vardı, bir konuşma yapacaktı diye bana bilgi geldi ama Fikri Aslan Hocam. Hocam, sizler de burada olursanız çok memnun olurum. Bilim dünyası adına en azından. Şimdi yanımızda Daimi Hocamız var. Kendisiyle özellikle sözlü arşiv çalışmaları yaparken sahada birlikte çalışmış biri. Kendisi de Mehmet Hocamızla ilgili bir iki kelam söyleyecek. Tabii ki Mehmet Hocamızın nezdinde bu enkazda canını kaybeden cümle canlarımıza rahmet diliyoruz. Yani biriyle bini bizim için aynıdır. Yolumuz, erkanımızda can birdir. Canana verilen ikrar birdir. Bundan dolayı da hepsine de rahmet eylesin. Hepsine de rahmet olsun. Hepsine de Hak razı olsun der. Hocam, sizler de bir iki kelam ederseniz ya da Şükrü Hocam mı önce konuşmak ister? Sima xêr amê, sare û çimunê ma ser amê. Ewro roza şa. Evet. Dêrsim de roza şa. Arkadaşlar, canlar, Dersim'in değerli evladı Mehmet Yıldırım'ın dostları, arkadaşları, sevenleri, hoş geldiniz. Dersim'in bu ender aydını, bilim insanı Doktor Mehmet Yıldırım'ı yakından tanıyan, zaman zaman araştırmada, dayanışmada bulunan arkadaşı olarak onun şahsi ve akademik kimliği ve çalışmaları hakkında kısaca sizleri bilgilendirmek istiyorum. 1974 doğumlu olan Mehmet, bir halk bilgesi olan Emine nenesinin kucağında Dersim Kırmançki Zazaki dilini masal, kılam, mitolojik anlatı, sözlü tarih anlatılarını o çocuk beynine nakşetti. Ana dilinin mayasıyla mayalandı. Genç olmasına rağmen dilinin mantığını ve felsefesini çözdü. Şair Sey Qajî'nin "Vas koka ho ser reweno, tayr zonê ho de waneno, kamo aslê ho înkar keno, toz erzeno rêça ho sono" manisini kendisine şiar alarak ana dilinde kılamlar, masallar, hikayeler, kılam, kıyım öyküleri, itikadi söylemleri yaşlı jenerasyonun belleğinden kayıt altına aldı. Yüzlerce kaydı dijital ortama aktardı. Gomemiş web sitesini kurarak Dersimliler ve akademik camianın takibine sundu. Bu çalışmasını 1993-2003 yılları arasında 30 yılı bulan zaman zarfına yaydı. Mehmet 7 yıl İstanbul'da Osmanlı arşivlerinde çalıştı. 1500 ile 1950 yılları arasında Dersim'e dair belgeleri bir bir okudu ve kayıt altına aldı, kimilerini de yayınladı. İstanbul Üniversitesi'nde doktora çalışmasını bitirmesine rağmen o Osmanlı arşivi çalışmalarına devam etti. Çünkü kadrosu Hatay Üniversitesi'nde olmasına rağmen o ille de bir sene, 2 sene daha fazla kazanıp arşivde çalışma istiyordu. Ben Almanya'da her geldiğimde Mehmet'i mutlaka Osmanlı arşivlerinde buluyordum. Dersim, Osmanlı belgelerinde Dersim tarihini araştırıyordum ve Mehmet'te yatar kalkardım. Mehmet arşiv çalışması, literatür taraması ile alan çalışması bilgilerini bir arada götüren, belge ile konuşan ve yazan ender aydınlarımızdan biriydi. Birçok kitap içi yazılarında Dersim'i yazdı. Dersim'e dair birçok değerli makaleleri yayınlandı, iktisat tarihi dışında. Doçentlik dosyasının önemli bir kısmını tamamlayıp 2024'te üniversiteler arası kurula teslim etmek istiyordu. Dersim aydınları içinde yabancı dilde yayın takip eden dil becerisine sahipti ve Osmanlıcası da vardı ayrıca. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nde iktisat tarihi doktoru olarak ders veriyordu. Sosyal medyada Dersim'e dair yazılarını paylaştı. geniş bir çevrede ilgiyle okunan yazılara imza attı ve herkes onu Dersimli Mehmet olarak biliyordu. Dersim'i belgeler ve kültürel hafıza üzerinden anlatan yegane paylaşımcıydı. Genç, dinamik, vefalı, iyi bir bilim adamı ve vefalı dost olduğundan ona arşiv ve kütüphanemi bırakma vasiyetinde bulunmuştum. Eğer bana bir şey olursa, benden 20 yaş gençtir, dilimize çok iyi hakim, iyi bir bilim adamı ve iyi disiplinli bir bilim adamı. Aile çevreme, bütün arşivimi, her şeyi ona, Mehmet'e bırakın. Çünkü buna ancak Mehmet sahip çıkabilirdi. Özellikle bizim dili hakim olduğu için. Evet, son gece, yani vefatından bir önceki akşam, yedi Dersim şairinin anıt mezarının yapılması konusunu konuşurken mutabık kalmıştık. Yani ki hangi şairler için anıtlar yapılacak ve nereye yapılacak konusunda. O, Profesör Doktor Şükrü Aslan, Doçent Yalçın Çakmak ve yayıncı Mesut Özcan'la da beraber çalıştı, yayınlar yaptı. Mehmetleri bu coğrafyada çoğaltmak lazım ve bizim, sizin, yani Dersim'in kadir bilir bir halk olduğunu çok iyi biliyorum. Mehmet'ime diyorum ki, Mehmet, na dîna ra û lawu ser o zu xan o, Yusufî kewran giro roj tede meyman o. Gereke taxt de esto goyîye zerrî sano, no îson de nam û nîsan o, şeref o san o. Mehmet'imiz de Dersim'de şeref ve şan, nam û nişan ve gönüllere taht kurarak gitti. Bir dörtlük size bir şey okuyacağım. Ağzım kurulu. Evet. Nê biko zimiston amo, vore vora koy bîyê şîşî. Sila momine bijêrî wertê gola Dêsimo şêrî. Jê to sen baqildarê wez kotî bivênî. Nê bao lazê comerdo tima mi rê nêrî dîna de. Tina ra dime biwaze weşîya rejûnê Dêsimo birawunê mi. Wes û war. Değerli canlar, değerli hemşerilerim, değerli Dersimliler, Mehmet'in arkadaşları, ailesi, her şeyden önce çok çok üzgün olduğumu söylemek istiyorum, sizlerin her biriniz gibi. Ben uzun bir zamandır Dersim'le ilgili çalışmalar yapan ve Dersim'de olan akademisyenlerle bir şekilde tanışıyorum, görüşüyorum. Ortak bir network'ümüz var, gruplarımız var, çalışmalar yapıyoruz. Mehmet onlardan biriydi. Görece bizim genç arkadaşımızdı ve çok iyi gelecek vaat eden bir akademisyen arkadaşımızdı. Birkaç beraber çalışma da yaptık. Bizim memleket kitaplarımızda, Pülümür'de, Hozat'ta, Mazgirt'te Mehmet'in katkıları oldu. Çok kıymetli katkıları oldu. Mehmet Yıldırım bizim için sadece bir akademisyen değil, bir kardeş, bir arkadaş, bir yoldaş, her zaman rahat tartışabileceğiniz, güvenebileceğiniz bir yoldaş oldu. O yüzden gerçekten çok üzgünüm. Ama Mehmet aynı zamanda bugün şurada da gördüğünüz gibi Türkiye Akademisi'nin bir üyesiydi. Türkiye'nin iyi bir üniversitesinde öğretim üyesiydi ve gerçekten iyi bir akademisyendi. Bizim Dersim'de akademisyenler içerisinde kendi memleketine sorumluluk duyan, kendi tarihini araştıran, bunu bilinir kılmaya çalışan akademisyen sayısı o kadar fazla değil aslında. O yüzden Mehmet seçkin bir örnekti. Çünkü kendi tarihine dair çok ciddi araştırmalar yaptı, çok ciddi arşivi vardı. Bugün aynı zamanda şunu söyleyebilirim ki Mehmet gibi genç pek çok arkadaşımız var. Doktora yapan, doktorasını tamamlamış ve akademik alanda ilerlemeye devam eden pek çok Dersimli genç arkadaşımız var. Ben onların her birine bakarken Mehmet'i görüyorum. Mehmet'e bakarken aslında onların akademik üretkenliklerini ve verimliliklerini görüyorum. Mehmet bize bizim tarihimizi, kendi tarihimizi sadece Dersimlilere değil, sadece Türkiye Akademisi'ne değil, aynı zamanda dünyaya anlattı ve bütün dünyayı bu küçük coğrafyada o büyük felaketle yüzleşmeye davet etti. Sayın Hocam ve Sayın Genel Başkan Dilaver Eren, yine cenaze töreninde, Mehmet Dersim'in cenaze töreninde bir videoydu, paylaştım. Sayın Daimi Hocam, siz eklemek istediğiniz başka bir şey var mı bu konuda? Yoksa epeydir Sayın Genel Başkan Dilaver Eren Bey bizi dinliyor, videoları takip etti. Yine epey bir soru vardı, yorumlar vardı, ekrana getirmeye çalıştım. Belki genel söyleyeceği bir şeyler olur falan. Yavaş yavaş biz programın sonuna doğru gidelim. 2 saate aşkındır canlı yayındayız. Yoğun bir katılım da vardı, nitelikli bir katılım vardı yani. Yani nicel olarak çok ben hep şey yapmıyorum ama nitelikli bir katılım vardı. İzleyiciler bu saate kadar şey yapamadım, isimlerini zikredemedim. Çok değerli hocalarımız vardı, çok nitelikli hocalarımız vardı. Sizin gibi kıymetli ve halen izlemeye devam ediyorlar arkadaşlarımız var. Hepsine ayrı ayrı selamlar, sevgiler tabii ki bu arada. Buyurunuz hocam. Aleyküm selam. Bizden de sevgi ve selamlar iletilmiş olsun. Şimdi tabii ki bu arada şöyle bir şey vardı. Yani bir gün Seyit Rıza baba öldükten sonra oğlu için Seykaji'den bir beste istiyor tabii. Bir ağıt söylemesini istiyor. Seyit Rıza özellikle Kırgan köyünü sini bastığı için onu tabii pek şey yapmıyor. Yani onu onaylamıyor. Orada bir şey söylüyor. Bir haber gönderiyor. Ağıtı yakmıyor. Diyor ki Sey Rıza, kerge o wena husero Haq ro nêdana. Gavanê Xizir ke riznena, gavanê Xizir ke riznena, di kemero ci ra verde. Awo ke dima ame linge berzo ci ra vêro ser de. Yani köprüleri toptan atmamalıyız, biliyor musunuz? Yıkıcı olmamalıyız. Birisi bir tuğla koymuşsa biz de oraya bir tuğla koyalım. Her tuğla koyanı yad edelim. Pamukçu'yu da yad edelim. Faruk Eren'i de yad edelim. Mehmet kardeşimizi yad edelim. Hatta burada hayatta olan insanlarımızı da. Böyle yaparsak başarırız. Bir noktaya kadar gelebiliriz. Program teknik bazı ufak tefek aksaklıklar dışında güzel geçti. Size, Dilaver arkadaşıma teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hocam, siz yorulduysanız ayrılabilirsiniz. Yalnız daha Mehmet'imizin iki tane videosu var. Yani Mehmet akademik kimliğiyle, akademik kimliğiyle tabii ki akademik camiası biliyor belki ama ben Mehmet'i ağıtlarıyla tanıdım. Bir de böyle bir yanı var. Zaten onun bu yanı Dersim'de binlerce insanın uğurlamasına katkı sunmuştur ve bana göre Zaza diline, kültürüne, genel Zaza coğrafyasında bir birlik oluşmasına neden olmuştur. Evet. Tamam, ben ayrılayım. Siz Mehmet'in var olan videosunu şey yapın. Onlara devam edebilirsiniz. Sanırım kısaca bugünlük için bu kadar yeter. Mehmet hakkında söylenecek çok şey var. Bildiğim çok şey var aslında da şu kısa şeye yetmez. Başka zaman yine program yaparız. Daimi Hocam, ağzına yüreğine sağlık. Katkıların için çok teşekkür ediyoruz. Gerek Dersim'de cenazede yaptığın çalışma, gerek bugün katkıların oldukça kıymetli. Tekrar Dersim halkının, işte Gömemişli Mehmet'ti biliyorsunuz ilk yazdığında. Sonra Dersimli Mehmet oldu. Şimdi geniş bir coğrafyanın Mehmet'idir Mehmet. Artık Mehmet sadece Dersimli değil, Sivereklidir, Elazığlıdır, Bingöllüdür, Diyarbakırlıdır, Vartoludur, Mehmet Hınıslıdır. Çünkü bir genç akademisyenimiz için 3 günde her yerden ağıtlar yakıldı, her yerden şiirler yazıldı. Bu onun ne kadar geniş bir coğrafyaya seslendiğini anlatıyor. Mehmet giderken çok değerli bir hazine bıraktı bize. Cenazesine bunca insanın katılması da bundandı. Bir coğrafyanın dilini, kültürünü, inancını yaşatan çok önemli çalışmalar yaptı. Ona çok önemli bilimsel katkılar sundu. Bu nedenle ben Mehmet'in cenazesine katılırken birçok insan işte Diyarbakır'dan, Siverek'ten, Elazığ'dan katılım gösterdiler. Ve benden katılamayanlar şunu rica etmişlerdi: Mezarına bizden tarafta toprak dök, su dök demişlerdi. Ben de bütün bu insanlarımız adına bunları yaptım. Ve onların adına haklarını Mehmet'e geçmişse helal etmelerini vekaleten üstlendim. Bütün hakları helal ettik Mehmet'imize. Mehmet haklarını bize helal etmeli. Onun çok hakkı geçti bize, halkımıza. Ve demin Macir'in de söylediği gibi o bu coğrafyaya ekilen suni sınırları kaldırdı. Dikilen suni bariyerleri yıktı. Mehmet için eğer bugün Siverek'te, Erzurum'da, Varto'da, Muş'ta, Bingöl'de eğer ağıtlar yazılıyor, şiirler yazılıyor ve Mehmet yaşatılmaya çalışılıyorsa bu Mehmet'in işte köyünden çıkıp, Gömemişli Mehmet'ten çıkıp Dersimli Mehmet'e, şimdi koca bir coğrafyanın Mehmet'i olmaya doğru evrilen çok önemli bir gelişim sergiledi. Ben bu nedenle Mehmet'in, arkadaşlar orada yazmışlar, okudum. Mehmet'in en çok istediği, son yapmak istediği şey neydi? Mehmet bilimsel bir insandı. Verilere dayalı, bilgi, belgeyi sözlü tarihle buluşturan çok önemli bir akademisyendi. Mehmet kendini buna vakfetmişti. Mehmet için en önemli şey yeni tarihsel gerçeklikleri bulmak, keşfetmek ve onları yayınlamaktı. Mehmet'in en büyük derdi buydu. O yüzden sanıyorum Mehmet yaşasaydı ömrünün sonuna kadar bu gerçekliğin peşinden koşacaktı. Onu bu bilimsel namuslu yanını, yani Ahmet Arif'in dediği gibi namus işçisiyim ben, şairim diyordu ya. Mehmet bizim yüz akımızdı. Onu çok derin bir saygıyla hatıralar önünde eğiliyorum. Mehmet'imizi Dersim'de Herdî Dewrêş'e emanet ederken gözümüz artık arkada değil. Çünkü o cenazede şunu gördüm. Birçok genç Mehmet'in yolunda ilerliyorlar, ilerleyecekler. Bunun müjdesini verdiler bize. Ben sizin gibi bu dile, bu kültüre hizmet eden bütün akademisyen arkadaşlarımıza saygılarımı tekrar sunuyorum ve ayağınız taşa değmesin ve biz de elimizden ne geliyorsa, ne gerekiyorsa hem parti olarak hem kişisel olarak hem de dostlarım adına bunu önünüze, bu bütün imkanları, olanaklarını sunacağımıza söz veriyoruz. Ayrıca da Mehmet'in orada kalan evraklarına, bilgisayarına yeniden ulaşmak için gerekli çalışmaların tamamını yapacağız. Hiç bu anlamda gözünüz arkada kalmasın. Bu bizim namus görevimizdir, onur görevimizdir. Mehmet bütün bir coğrafyanın Mehmet'idir. Gömemişli Mehmet şimdi bütün yüreklerde. Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim başkan. Mehmet'ten bir şey gelsin. Bir ağıt gelsin. Lao, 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 ozevê mi lao, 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 sayirê mi lao, qeydu ma ser mevaze, elem dismenê ma wo, qeydu ma ser mevaze, sar dismenê ma wo. Wişira xo gurete, amone çê sima wo. Guret ke lewê panî, zalime nêverda wo. Erem va Haq binê guna ser ra vejîyo, yemino to de poşt ser ra merêdîya wo. Xo rê bîye têvirarê kume, dewra dewranê ma wo. Qeda sayrê xo bijêro, mêrdê xismê karo. Çiqaş vazê zerr vêsa wo, vera ve perru pa wo. Nê sayrê mi na çita wo, qey to vengê to nîno a kowona. Xevera to gureta, olvozê xo rimana. Şilecî sonê Estemol, olvozê qopikana. Ti serru ra domona, nika ke şîya Estemol hot tavaxunê xu tekîna dana. Derdo ke zerrê dela to weno, sar vano dostê canukana. Ezo terkito şike hawa dere de rovar de kincu şuna. Mi guret ke lewê panî, mi rizona here dana. Vake ti ve serro sena fetelîna, diyar û dor dela xo nîna. Xevera to bivo ke, ez a nîwesa nawa merena. Erem va senî jarê luka to rê sondî borî ke, xevera mi nîweşîya to ra çîna. Bilegê bojî de gureto, hona to ma ra weşîye erzena. Xojî veye sarî vo, cîgera xo butuna. Yeminê mi bîya des û di leteyî, jê tarva qersunê yarê rê werzena. Evet. Şahaydar'ın bu. Belê. Bir akademisyen, Daimi Hocam gibi, Mehmet'le Daimi Hocam'ı aslında birlikte iş yapmalarına belki ön ayak olan Mehmet'in bu yani geniş anlattı. Ben özet olarak Mehmet'le ilgili şu kısmını dikkatimi çekti. Değilse düzeltsin beni. Daimi Hocam, evet, Munzur Üniversitesi'nde bir akademisyenimizdir ve sanırım kültür sanat mı, ne diyoruz, Daimi Hocam? Mehmet'te de bu yönü çok, evet, Mehmet'in de bu yönü çok önde. O yüzden gittiği her yere kendi ana dilini beraber götürmüştür. Sosyal medyada takip ettiğim kadarıyla üniversitede Türk arkadaşları, Türk, Kürt arkadaşları başsağlığı mesajları paylaşıyorlar. Yorumlarda fark ettim, gördüm. İşte o bir Dersimlidir, o bir Zaza kimliğiyle bir iyi bir akademisyen, genç bir akademisyen, çok zeki bir akademisyen, geleceği vaat eden bir akademisyen. Gerçekten hem bu anlamda Türkiye bir akademisyen kaybetti. Demokrat, aydın ve hem Zaza halkı gerçekten genç yaşta bir aydını kaybetmiştir. Hocam, bu saate kadar gerçekten ki o kadar kısa oldu benim için. Özellikle çok severek bu Türk kültürel çalışmalar, yayıncılık, yani Zazaların içinde olduğu bu durumlarından dolayı sürekli doğru ya da yanlış, bazen aklımla, bazen duygularımla hareket ettiğim oluyor. Mutlaka her insanda olduğu gibi. Mehmet'in bir Elazığlı, bir Karakoçanlı, bir macir ciran olarak enkazı altında kaldığı günden itibaren hep nefesimizi tuttuk. Zaman zaman inan ki lal olduk. Ne yazacağımızı, ne paylaşacağımızı, ne söyleyeceğimizi bilmedik. Çünkü ilk günden itibaren bütün Türkiye tek ses olmuştu. Zazasıyla, Kürdüyle, Türküyle, Arabiyle, Çerkeziyle, Abazasıyla, diğer halklar enkaz altındaki halkın durumunu merak ediyor. Enkaz altında olan zaten canlı insanlarımız vardı binlercesi. Binlercesi yaralısı vardı. Ama bunların yanında tabii ki de akademisyenlerimiz vardı. Onlardan birisi de Mehmet'ti. Biz Mehmet'i şu an yitirdik. Keşke Mehmetlerimiz Hıdır Eren'i, onların kıymetini bilsek. Sağken biz onları güçle bir araya gelmelerini sağlayabilsek de ne olur? Biliyorsunuz, siyaset toplumu aynı zamanda sanat organizasyonudur. Evet, ben hocam, bilmiyorum, siz eklemek istediğiniz bir şey var mı? Mehmet'imizin bir videosu daha var. Onlarca videoları var ama isterseniz, siz de aynı görüşteyseniz ya o videoyla birlikte Ses gelmiyor. Bir tıkanıklık var, ses gelmiyor. Ses gelmiyor dedim. Yani tıkanıklık var. Sayın Daimi Hocam, evet, ben sizin sesinizi alıyorum. Ben sizin sesinizi net alıyorum hocam. Belki hani bazen yerden, mekandan, internetten kaynaklı olabilir. Siz programı daha sonra izlerseniz sanırım seste çok fazla sorun olmadığını kendiniz de görürsünüz hocam. Toparlamak istersek, biz Mehmetlerimizi her günde anlatırsak az gelir. Belki biz 3 saattir onun daha bir gününü bile anlatamadık. Ama bu anlamlı günde, 21 Şubat Salı gününe denk geliyor. Dünya Ana Dil Günü'ne kendisine adıyoruz. Mehmet'imizi yad et, bazı videolarını paylaştık birlikte. Sizin işte cenaze töreninde yaptığınız konuşmayı paylaştık. Efendim, siz Mehmet'i uzun uzun anlattınız. Son olarak toparlamak istersen programı, ne söylemek istersin genel olarak? Şimdi bu tür insanlar kolay yetişmiyor. Kolay yetişmiyor, biliyor musunuz? Yani bu tür insanlar hangi ortamlarda çıkar? Cem görmüş, cemaat görmüş, özellikle yaşlı, kamil, bilge, hatta halk filozofu dediğimiz ortamlarda olur. Yani ben Mehmet'in ninesini çok iyi tanıyordum, Emine Ana. Hakikaten bilge bir kadındı. Mehmet o kadının ürünüydü. Kuşkusuz ki insanla genetik olarak, yani insandan gelen bir takım özellikler oluyor tabii ki bu, ama duyarlılıklar, bir takım genetik geçişler, ama tohum oluyor. Fakat bu tohum eğer uygun bir toprağa düşmezse, sele, suya, rüzgara kapılıp çorak yere sürüklenmezse, uygun bir toprağa düştüğü zaman filizlenir ve meyve verir. Şimdi ben de çocukken babamın yanında, babam yani çok bir bilge bir insandı, nenem de öyleydi. Gelen evimizde cem olurdu, cemaat olurdu, aşıklar gelirdi. Bu insanların dizi dibinde büyüdük. Hatta gelen rahmetli Hesene Fatih diye bir şair vardı. Şunu derdi: "Bırakın çocuklar dinlesinler. Qesê ewreyîn mestê rê pird o. Bugünkü söz yarına köprü olur." Durun, dinlesinler. Dizimizin çocuklar büyüklerin dizi dibinde büyür ve yarın bu sözü, bu sanatı, bu kelamı onlar aktarırlar, ileri götürürler diyorlardı. Bu tür şeyler az yetişir. Yani Mehmet gibi insanlar az yetişir. Bunlar ancak belli ortamlarda, yani dediğim gibi geleneğin kuvvetli olduğu, sözün hükmünün geçerli olduğu, cemin, cemaatin olduğu mekanlarda, aile ortamlarında, köy ortamında yetişir. Yani bizde de mesela biz aynı ailedeyiz. Ben Sey Kaşı'yı yazdım. Benden 6 yaş büyük olan abim diyor ki, "Ya Daimi kardeş, ben hiç bunu duymadım," diyor. "Ben hiç bunu duymadım," diyor. Evet. Niye duymadın? Çünkü bizde şöyle bir söz var. Gosê hîra derler, kulağı geniş derler. Bu kulaktan girer, o bu kulaktan dökülür. Sey Kaşı hatta ona ilişkin şöyle bir şey söyler. Kendi köçeğini eleştirirken, "Sayîrê aşîre raye ra çars kenê hevê ho, seyîsê aluru çînenê we erzenê cevê ho." Yani kendi yeğenini eleştirirken diyor ki, "Biz şairiz. Onca söz, sanat bizde, söylüyoruz ama sen dinlemiyorsun." Fakat aşiretlerin seyisi var, Hesefate, Alan ağaların seyisi. O da tabii şair. Bak diyor işte, bizim yolda diyor döktüğümüz şeyleri diyor başkası toplayıp cebine atıyor. Ama sen alıp bir şey yapamıyorsun. Yani bu ilgi gerekiyor bu işte. Önemli bir bilgelik ortamı, kültür, geleneğin o kuvvetli damarı, hani taşıyıcı ve koruyucu olan damarı. Bu ortamlarda yetişen çocuklar yani çok kuvvetli belleğe sahip olurlar. Bir de akademik diyelim ki ortamda iyi bir şeye düştüğünde de tam sevdiği bir meslek icra ettiğinde dolu dizgin giderler. Kısa ömre çok şey sığdırırlar Mehmet gibi. Aksi takdirde uygun şey olmazsa, mekana, uygun şeye düşmezse de heder olur giderler. Onun için çocuklarımızı küçük yaşta çok iyi tanımalıyız, yeteneklerini çok iyi tanımalıyız. Ben bir öğretmen olarak söylüyorum. Aile, okul, öğretmen, toplum, bütün bunlar bu küçük yetenekleri bile çok küçük yaşta tanımalı. Kendi dilini konuşmalı. Kendi dilinin güzelliğini, o dilin mantığını, felsefesini masallarıyla, hikayeleriyle ve mitolojik anlatılarıyla kendi çocuklarına nakşetmeliler. Çocuklarımız bu dili konuşmadığı zaman bu dil yok olup gider. Yani arşivlik bir dil olur. Ölü diller şeyine girer, arşivine girer. Onun için bu dili konuşmak lazım. Aile ortamında çocuklara öğretmek lazım. Dilin güzelliğini özellikle anlatmak lazım. Bazı, diyelim ki çocukların anlamadığı bir takım şeyleri çocuk diliyle, masal olabilir, hikaye olabilir, ezgiler, çocuk korosu mesela şu anda belediyede var. Örneğin Sincap Sincap diye ben bir beste yaptım onlara, o çocuklara falan. Ne güzel, çocuklar şu anda söylüyorlar. Yani çocuk koroları oluşturmak lazım. Hikayeler anlatmak lazım, masallar anlatmak lazım. Dilin o estetik ve stilistik güzelliğini, dilin o taşıdığı mantık ve felsefeyi o güzel ahenk içerisinde formatlayıp sunmak lazım. Teşekkür ederim. Sanırım bu kadar yeter son söz. Mehmet'imize rahmetler, Sağ olun, var olun. Eksik olmayın. O hiç merak etmesin. İyi ki, bizler varız. Biz Mehmet'imizi yaşatırız. Evet, sağ olun, var olun. Eksik olmayın. Daimi hocam, iyi ki sizi tanımışız. İyi ki siz varsınız. İyi ki Teşekkür ederim. Sayın Genel Başkan Dilaver Eren Bey'le gelmiştik birkaç kere Dersim'e. Sizi oradan tanıdık. O gündür bugündür telefonunuzu barındırıyorum. Zaman zaman hal hatır soruyorum. Bugün de vesile oldu. Mehmet'imizi birlikte andık. O çok ahenkli bilginizi, hem kültürel hem akademik bilginizi biraz bizimle paylaşmış oldunuz. Çok yaşayın hocam. Çok yaşayın. Sizin gibi akademisyenlerimiz, aydınlarımız yaşadığı müddetçe, Sayın Genel Başkan da dediği gibi, biz halk olarak var olmaya, Mehmetler var olduğu müddetçe biz halk olarak varlığımızı devam ettirmeye devam ettiririz. Yarınlara taşırız. Sizin kaygılarınızı çok iyi anlıyorum. Çocuklarımızı kendi ana dilimizden konuşmalıyız, hikayeler anlatmalıyız, güzel sözler, güzel hikayeler anlatmalıyız ama bir dilin pazarı olması lazım. Bu pazar da nedir? Toplumun kendi yaşayış tarzıdır aslında. Toplumumuz yavaş yavaş bu kendi yaşamında kendi dilini ve kültürünü terk etmiştir. Giderek egemen kültür, egemen dil hemen hemen her yere sirayet etmiştir. Yani evin içinden sokağa kadar. Geçmişte denilirdi, ya biz evde bir şey diyor muyuz size? Yani kendiniz evde konuşuyorsunuz zaten. Şimdi artık evde de konuşulmayan bir dil oldu. Siz ona işaret ettiniz aslında. O tehlike var önümüzde. Ama aydınımızla, sanatçılarımızla, kültür insanlarımızla, halkımızla buna dur diyeceğiz inşallah. Bunun için de dernek, evet, akademiler, evet, ama her şeyden önce siz de çok iyi bilirsiniz. Sizin tabii ki dalınız, sizin bir bilim insanısınız. Siz bilim icra edersiniz. Ama siyasetçi de siyasetini icra eder, organize eder. Hem Türk toplumuna hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne. Sizin az önce söylediğiniz gibi bizim başka bir ülkemiz yok. Bizim yeniden bir ülke kurma, işte ülkeleri yıkma, öyle bir derdi yok Zaza halkının, toplumunun. Biz vatandaşı olduğumuz kurucu unsur olarak bu ülkeyi kurarken birlikte var ettiğimiz bu ülkede varlığımızı sürdürmek istiyoruz. Yasal güvenceye kavuşturmak istiyoruz. Bu sebeple siyaset kurumu da güçlenmesi lazım. Siz sağ olun, var olun, eksik olmayın. Holge tu estê. Xêr bê, amê selametê. Îtya ra hetonê Dêrsim silam û kilamanê xwu vano. Ez cayê xwu ra Antalya de cuyeno. Îtya ra hetanê parkê baxçeyê Seyîdê ma, Seyîdê Rizayî, kamo go ew deran de esto, ew ca de esto, kamê ke Dêrsim de, coğrafyayê ma Zazan pîrû de, selam û kilamê xwu vana, bi şexsê to selamê mi Dêrsim rê estê. Wes û war be, pîr û kal be, berxudar be. Sayın programı ilişkin son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Sizi kapatırız. Yok, genel olarak Mehmet'le ilgili daha çok söylenecek şey elbette ki var. Yani benim özel onunla yaptığım konuşmalar var. Çalışmamız var. Yani ortak bazı kanılarımız var ve bunları anlatamıyorduk. Ortam uygun değildi. Ama Mehmet'i sadece öldüğü bu yakın günler içinde değil, biz yaşadıkça yaşatmak zorundayız. Yani Mehmet, bu hassas olduğumuz bu günlere ait bu duyarlılık değil, geleceğe ait de bu duyarlılığı bina etmek, kurumsallaştırmak gerekiyor. O anlamda da Mehmet'le ilgili Daimi Hocam'ın da başından söylediği gibi kitap yazmak ya da onun çalışmalarını kitaplaştırmak çok önemli. Ve onun ideallerini yaşatmak çok önemli. Bu anlamda da ben yine onun bir çalışmasıyla size veda etmek istiyorum. Saltanat û sarayî rijîno. Gonî bêveng maneno roze. Zulim qeydino. Nergizî kî kenê ya materî. Gulî sosinî ke dêyene. Nî rozo ra peyser, î kî sonê meştî, î manenê, jû kî seweta meştî î kî kewtê cedelê. Işıklar, aydınlıklar içerisinde bir memleket için çalıştı Mehmet. Ben de onu Herdê Dewreş'e emanet ediyorum. Ve onun mücadelesini her gün yaşatacağıma, onun ailesine de verdim bu sözü. Bu saatten sonra bir de Mehmetlerin yetişmesi adına gerçekten çok önemli mesajlar vermek lazım. İşte teker teker gidiyoruz. Bu anlamda da son mesajım gençlere olsun. Bizler geldik gidiyoruz. Bu mücadeleyi taşıyacak, bu davayı yürütecek, bu dili yaşatacak olan gençlerdir. Lütfen gençler daha öne çıkın. Bu mücadelenin insanlara çok önemli onurlar kazandırdığını gördünüz. İşte Mehmet'i bütün şehir uğurladı. Bilin ki dilini, kültürünü, halkını seven insanı halk vefasıyla uğurluyor. Biz Mehmet'i vefa ile uğurladık. Biz Mehmet'ten razıyız. Mehmet de bizden razı olsun. Sağ olasın. Sağ olun, var olun Sayın Genel Başkan. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki kurumlarımız var, iyi ki Daimi Cengizlerimiz var, iyi ki aydınlarımız var, iyi ki halkımız var, iyi ki biz varız. Eksik olmayın. Teşekkür ederim. Bir şarkısıyla programı hocam. Hoşça kalın. Seno, vajî nafa na zalim ma ra. Şima pêro pîya çimanê mi ser. Dano. Fîdane vana apo mi ra se vana, no dêne çê qirê mewalîyo mordem rewo herey bo dêne xo dano. Derdê dîna alêm ke bêvo, derdê çê Senaxay çorqa derdunê homete ra girano. Pepugê wasma amnonî bêro, va şivingune çuxure ra nîso xo rê mirdî pa bigewano. Nê nêzo kay mi zot da sima ro, va ke az de ware sima de pay ra nêmano. De wayî, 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 wayî beyeme, wayî. Ax wayî, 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 waxayê mi, wayî. Wewro amo wa sere de bira weskerê pasayî. Haq Tala berezino bextê Wişenê Wavdilê pasayî. Wewro kerde top berde 32 nufusê çê Hesen Axayî. Ostor ma ra guretî kerdîme peyayî, têde dedo deregezayî. Berdîme Mazgêrd kerdîme bolayîsiz, sanay dormê ma weskero zefetayî. Hesen Axa vano zalim rew ma ra nê, çimê zozê sima de rîyê ma ra pegerayî. Nê nêzo ma serra vêsanîye Heqê hu ro to were da, ma ke bizonê rew ra xo ra zor ma veng dine Heqê çê ma medaxayî. Zalimê qir kerdî pîro qizê ma fîştî têverare, nay ve tîja amnonî vera poyînayî. Ax ondêra çê xo ra axayê mi sono kare. Fîda Xatune vana Memed Axa urze tu darek bêvêne, şime Menes kuto ondêre ware. Payîzo lê rono vinetaye, bêçike Fîda Xatune ve pare. Îlam îlam derdo giran mi boro, derdê Îbrahîmo Xasikare. Nî axayê mala sarê xo weda, zeke to dîna guretêne ve doso virare. Sima nêşê hona çor rojê nêqedîya, çixure cewzo mora ve wertê xo de kerda yese wo bare. Axayê mala sarê xo weda, rêşimê diyarê ondêra çixure. Vayê sipêdî de yena, wax vengê şîno şarê wî. Ağzına yüreğine sağlık. Memedê Dêrsim, tu inka şîyê kotî virarê mayê xo, erdê xo, erdê welat ma, erdê Dêrsim, erdê Dêrsim bibê doşekê to reyna, koyê welat ma bibê balişna to reyna. Cey to wertê vilan bo, gulan bo. Ti ruhê şarê ma de cuyênê, ti bicuyê. Ti ruhê şarê ma de cuyênê, ti bicuyê. Cuyayîşê to mîyon kar û xebatê ma de ver dewam keno, dewam keno. Gel embazên ercîyayên, heta nika şima nizdê 3 saeto ma program de kerd, Zazakî dest pê kerdo, hes keno Zazakî programê xo biqênê. Daîmî Cengîz, doçent Daîmî Cengîz Hoca Munzur Üniversitesi rê wezîfe geno. Programa Dêrsim ra reng da programê ma, ey Memedê Dêrsimî ra mar derheqê ey de qise kerd û Deza Par, sermaser Deza Par, Dilaver Erenî zî derheqê Memed û derheqê şarê ma Zazon fikro xo vayê. Şima heta nika alwazê delal, embazên ercîyayê, pêro pîya ma sêr kerd heta na saet, eger ma eşkey sê Gaxon TV, sê Macîd Cîron hendê yo pindik, hendê yo nuqteya qijkek xizmetê Ebûbekiranê, xizmetê Zazon, xizmetê Memedan, Gaxan Çaran, Farîq Erenan, ey gî nameyê nênon ke ma vîr, ma lîste nêtepişto. Ama ma pêr û pîya, eger eşkey yo hendê yo pindik, yo qijkek çîyêko wirde xizmet kerdo se şarê xo r, zonê xo r, Memedê xo rê, înşallah ma pê şa bin, ez pê şa bina. Bimonê weşîye heta yona sohbet hes bikên, Zazakî qise û qal bikên, vatê xo Zazakî binusên, vatê xo Zazakî biwonên. Şarê Zazon ra wahar vejên, zonê şarê Zazon ra wahar vejên, her ca de, şima kom ca de bên uca de. Çi destayêne ey bikirêne. Şima dî ma ka ser Memedê Dêrsimî jo program kerd, yo xizmet, her merdim, her mordim Zaza eşkeno nê xizmet bikirê. Weş û war bêne, şima ma sêr kerd. Hurmet kena şima pîrûn pîyarê.